Ia, faamalo faafetai ia te oe lau fetalaiga Masilega ua avea ma fofoga o le tatou taeao. Ia, ua lea ua fetalai Vaasilega, ia, tali foi le fetalaiga i le tulafale ina ua uma ona siitia le tatou faafetai i luma o le Atua i lenei taeao. Ia, ou te talitonu, ia, lea ua fetaui fola e pei o le tala e fai i le vaatele, ia, ma o le a le toe oo i ai sau faamatalaga. O le a ou fia tautala puupuu le au ma sui o le matou komisi, ia, e uiga i le auga o lenei taeao, ia, ma le faaaloalo lava, ia, o lena ua faafaigofie ona tuuina atu le pepa o lo o tuufaatasi ai ia mataupu lea e pei e taiala ai galuega a le matou komisi. O tulaga uma faapalota o le matou oo mai i lenei taeao ma le faaaloalo lava, ia, e le o ni tulaga foi ia a mea e aumai outou finagalo avatu ni a matou tali, leai. O matou, matou te fia iloa, matou te fia maua ni outou finagalo i vaega uma lava ia mai le vaega muamua e tau i le vaega 9 o le pei ona tuuina atu mataupu. Ia, o le, o lo o i ai foi ma le vaega 10 mulimuli, ia, mataupu lautele. O lona uiga, afai e le o aafia ia sou finagalo i vaega ia i luga 1 i le 9, ia, e mafai foi ona aumai se isi mataupu e ese mai ai e aafia foi i faiga palota. Ia, pei o le agaga lena, o le tulaga foi ia o ni molimau po o se finagalo fia faaalia, ia, so o se mataupu lava o e manao ai e te saunoa i ai, tala i ai, po o le 1, po o le 6, po o le a, ia, maua foi se isi avanoa mulimuli e toe aumai nisi finagalo e uiga i nisi mataupu o manaomia. Ia, afai foi mo le silafia, e le gata ai i i ni avanoa mo ni finagalo fia maua, aua e le mafai ona oo se matou lipoti i le Malo seiloga ua ausia uma ia matou taunuu uma ma matou oo i itumalo taitasi, aua o i latou, ia, o latou ia e ana le faiga palota, ia o latou foi ia o lo o i ai le pule, ia, e fai ai a tatou faiga palota ma le tulaga e tatau ona i ai. Ua se i mafai foi e le Ofisa ona fesoasoani atu, o lo o i ai lava avanoa pe afai e i ai ni manatu e toe mau manatu i se taimi i lumanai, ia, e faatoa faauma le matou galuega e faasologa e fai nei a Upolu ma Savaii, ia, po o le Kerisimasi, se vaitaimi faapena, ia, e tatau ona faamutaina ai le matou galuega ma ave le matou lipoti. O lo o maua pea la avanoa, ia, e mafai ai, afai e i ai nisi finagalo ua toe mautonu ai, ia, e mafai ona avatu i tuutuuga ua i ai nei i lalo o faaaoga ai masini tenikolosi, computer, ia, momoli atu ai se finagalo fia maua, ia, po o se tusitusiga foi i tusilima lama ma avatu, ia, e talia ma le faafetai a le tatou ofisa e tuufaatasi ai finagalo. Ia, o le manatu maualuga lava o le Komisi, pe o le finagalo o le Malo, ia lava avanoa e tuuina atu i mamalu o le atunuu, le au palota eseese i Upolu ma Savaii, ia, aua nisi finagalo e ono faaleleia atili ai le tatou Tulafono o Faiga Palota i le lumanai. Ia, o se toe faaopoopo atu lea, ia, ia manuia lava le tatou feiloaiga i lenei aso. O le tatalo vaivai a le Komisi, matou nei, ia, e le tau aoaia e Laupua Tamafaiga, ae tatalo atu, ia sao le tatou aso. E le so o se isi lava, o le finagalo lava o le tagata ia e fia faaalia, ia, talia ma le faafetai, ia, ae talosia e leai ni auala o le a tatou finau ai, po o ai le finagalo e sao, o ai le finagalo e sese. Ia, ma le faaaloalo lava, ia manuia le taeao i le tatou feiloaiga. Malo faafetai. Ia, a o lea ua tatala atu le avanoa, o ai lava e fia saunoa, ia, sii ane i luga lou ao, se i taumafai atu le tama mai le mea faaleo leoleo. Ia, ona saunoa lea faailoa muamua lou suafa. Taua tele ona o lea foi e fai a tatou faamaumauga e faamauina ai le suafa, ia, latou foi o lo o faaali le tofa ma le tou faautautaga. Ia, ae o lea ua tatala atu le avanoa, ia, po o ai o fia saunoa i se mataupu foi e faatatau i lenei mataupu, ma le sii ane lea o lou aao. Faafetai. Faatotomea ia tamaitai. Ia. Ia, faafetai. Faafetai faaaloalo. Faafetai mo lou avanoa. Ua ou tilotilo ma le totoa i le tatou pepa. O le, o le, o lau mataupu e avatu i le fesili muamua. O lea foi ua uma ona faamauina i Ina pe mafai lava ona faailoa mai lou suafa tina aua e pena lau saunoaga. Ia, faafetai. O lou igoa o Maria Faiupu, o Viki lou le igoa o lou toalua, ia, a o o Uelese le igoa o lou tuaa o Mavae. Ia, o Magiagi ou te sau ai. Ia, faafetai mo lou avanoa. O le ala o lou tulai, e fia faaali se manatu e uiga i le fuaiupu muamua, fesili muamua, o lea foi e aofia i lalo i le fesili lona, i le fesili lea e alagatatau ai ia le 21 ona palota. O lou la manatu na o au, Na o au lava e lē taea ma aofia matagi i so'u manatu. Ia te au lava ia, faamalulu i le Ofisa o Faiga Palota. Ou te le o fiafia i le mea lea o le auai o sui tai 21 tausaga i mea nei o faiga palota. Silasila foi, o na ua nofo fale iā Satuiamaa o tou finagalo ma lagona i le ituaiga laitiiti lea ua i ai. Ou te talitonu foi, o le laitiiti lea o le 21 ua palota, ua latou le iloa ai le ava fatafata o le va fealoaloai ma e sili atu, po o e matutua. Ia, e le na ma le laina. Ou te tautala lava au ia, o a'u lava ia ia ma la'u tilotilo, e le talafeauga lea lea ituaiga tagata tamaitiiti. O le tamaitiiti foi, e le o i ai ni manatu ma ni lagona faatagata matua na te tauaveina ai lea ituaiga pe afai i le lumanai e tuputupu ai ia ma avea foi ma se tasi o sui o le Palemene. Ia, ae o se lagona faatauvaa na e tuu atu pea i tafatafa, o le a se finagalo, o le a se tofa tuutuu loloto, ia, e faia lea mo tatou i lou ava tele ma lou faaaloalo i le tatou mataupu. Faafetai mo lou avanoa. Ma faaaloalo atu tina, o lona uiga o lou finagalo, te ua tatau ona taofi le 21, ia ae toe foi i na o matai e palota. O le uiga lea o lou finagalo. Ia sao lelei lava le saunoaga a lau susuga po o lau afioga. Ia, se i oo ane le matou tama lea ua sui mai lona aao. Faafetai mo le avanoa. O lou igoa o Aki Ata Faaiu mai le alaalafaga o Faatoia Alulu. I le faasologa o le lola palota i le puipui i muamua, i lou talitonuga o lo o lelei atoatoa le vaega lea, le vaega muamua. I le puipui lua, e manatu lou nei sui e tele se taimi ma se vaega seleni foi a le Malo o le a toe faaaluina i le toe faasaoina po o le toe resitala uma o le mamalu o le itumalo. E link la le puipui lua lea agai i le puipui lima, toe auiliili itutino. Ou te manatu o i lea e ala ai ona mafua le tulaga lea o le faaletonu o o lisi palota. Ma e talitonu foi lou nei sui usufono, o le fuainumera o le lola palota, o se mea sili lea ona taua. Ae ona o le le lelei faatinoina o le resitalaina o tagata palota o lea itumalo ma lea itumalo, e afua ai ona tele le galuega e toe fai mulimuli i ai i le taimi o le a faatinoina ai le palota. O lea ou te tilotilo atu i i o Matagaluega ia o lo o o le Birth, Death and Marriage, ia ma le Ofisa o le Faamasinoga, Matagaluega a Leoleo, ia ma nisi o le Komisi o le Faiga Palota. A o i latou tonu e malamalama ma manino i e e lesitala i totonu o le itumalo, o le pulenuu. Ia, po o se ni tamā ma ni tinā matutua i totonu o lea pitonuu ma lea itumalo, e malamalama ia i latou ua maliliu ma i latou ua o i atunuu mamao, ia, po o nisi foi e le talafeagai ona palota i totonu o le itumalo. O lau lea soso atu ma le fesoasoani i vaega ia i le 2 ma le 5. O le 6, o le toe iloilo o le tausaga e tatau ona palota ai se tagatanuu o Samoa. Ou te talitonu o lea e talafeagai le 21 tausaga. Na a toe tapena lenei fuafuaga pe a faapea e toe mananao nisi po o se vaega o le atunuu e tele ona aiaiga ma ni vaega foi o le a toe sui o le Tulafono. Ae ia te au, ona o lea ua see le vaa, ua ne i te i ua sese lau matau, ua fai si umi ona fai le Tulafono e palota ai le 21 tausaga. O lea la ua see, ma o lea foi ou te talitonu ua faigofie foi i le Ofisa o Faiga Palota ma le agavaa ua i ai, aua e 21 le tamaitiiti ua i gauta i le NUS ma ua tele le malamalama. Ua tele le malamalama e faamalamalama ai lea alo po o lea afafine i le tulai mai o ia o le a resitala e palota mo lona atunuu. Ia, o nai vaega ia o le mafaufauga foi o lenei tagata e tusa ai ma le tatou mafutaga i lenei taeao. Manuia le aso. Faafetai. Ia se i tau ao nei isi aga faamolemole. Ia, faafetai lava. O au o le fai pe o lima ai aso o le pulenuu o Magiagi. O lea ou te vaai atu i le numera 4, pe silasila i taiala faatulafono e limataitaiina ai faamanuiaga o tagata palota. Ou te molimau atu tou afioga o lo o i ai ia tagata o lou nuu o la e nonofo i Magiagi ma le latou tina, ua maliu le latou tama se i tulou. Ae i ai le latou uncle la e sa alu i palota i le isi itumalo. Ma ua i ai suesuega ua faamaonia e le o palota i Magiagi, o lea e nonofo i Magiagi. O la e palota i le mea la e le isi itumalo e mamao atu lava ma Magiagi. I le latou uncle la e alu i palota. O le mea lena se i silasila lava lo outou ofisa i se agavaa ma se tulafono e faatino ai fuafuaga ia. Leaga e i ai taimi e aafia ai le matou nuu i uiga faasolitulafono e ilufia i le Aso Sa se i tulou lava le tou paia. E i ai la fuafuaga a au ma le pulenuu, o au o le pulenuu ma le komiti a le nuu, e sili ai ona ave i mea o lo o nofo la e palota ai, e tautua ai. I la e i ai o le aiga lena o latou tama. Ia, e pei o le agaga lena e avatu ai se manatu, Se i silasila ane le Ofisa o le Komisi i se mea e alagatatau se Tulafono ina ia malu ai ma puipuia ia nuu ma alaalafaga. Ia o nai manatu vaivai ia e faaali atu ma le i lo outou paia ma le mamalu. Faafetai. Ia, manatu i le tatou agai loa i le mataupu. Ia, o lou igoa o Muaausa Pauniasi. Ia, ou te le palota i inei, ae ou te aulotu i gatai i le Ekalesia i Matautu Uta. Ia, o lea ou te nofo i o i Maitelefou, a o le ala o lou auai mai, ia, ona o lea ua faasalalau so o se isi la e avanoa. O lou la vaavaai atu i le numera 1, e na o le numera muamua e fia fai i ai se lagona, ae o vaega uma, ia, e i ai le manatu vaivai e lafo pea i le Ofisa o le Ofisa o Faiga Palota faatasi ma le fesoasoani a nisi o Matagaluega pei ona taua mai i i, ia, ae ae manaia ae tuu i ai ma le Matagaluega lea na saunoa nei i ai le sui lea, ia, o Pulenuu, ia, ma Agafesootai. Manaia ae tuu i ai. A o le vaega lea na lua, muamua, ona o le filifiliga, o le filifiliga lea e pei e tau i ai se lagona faaele, ia, ona o matou e nonofo i inei, ia, ae matai i Savaii. E la foi e fai le tautua ma mea uma, ia, ae ua lotu i i. Ne i ai lea o se vaivaiga, e le mafai lava, aua o le mea e alu i ai le matua, e alu foi i ai le fanau. Ioe, e silasila la i ai le Komisi, ia, po o le a se fofo, a o mea uma ia i le vaega lona muamua, ia, o lou vaivaiga lea, lafo pea i le Ofisa o Palota, ia faatasi ma le fesoasoani a nisi ia o mataupu, ae o le vaega muamua lea i le suafa matai e faaaoga, ia, e i ai lava lou lagona, e faataua pea a tatou tu ma aganuu, ona o suafa, ia, o mea na pele i aiga, ia, e le mafai foi, ia, ona, ia, pei o le tau amatamata atu lena o se faamatalaga. Manuia le tatou taeao. Malo faafetai. Talia finagalo, ia e le faapea foi lea o le tatou faatalanoaga taitasi avanoa, leai. E saausi lava le faaaliga foi o lo outou finagalo. A uma lau mataupu muamua, e i ai se isi mataupu e toe finagalo ai, ia faapea foi ona toe sii mai lou aao i mataupu uma ia e 10 e pei ona faapepa atu mo lo outou silafia. Lea ua sii mai le aao o le tina lea, faamolemole. Ia, tulai atu le ava ma le faaaloalo tatou fono i lenei taeao. Fia faaali foi se manatu i le tatou mataupu taua i le fonotaga. Ia, ma o lou igoa, ia Fetuliga Malopito Kopelani, o le Sui Tamaitai lea o Magiagi. Ia, atonu fai foi si leva ona i ai i totonu o faiga mae a le Malo, ia, ma mataupu faapenei, soalaupuleina ai. Ma o au o lea ua maea ona faatumu uma lau pepa atoa e i ai ou manatu uma lava i lenei pepa. Ae o lea ua pe manaia le faasolosolo atu. Ia, o le numera muamua, silasila i Tulafono i faiga faavae. O le palota a le tagata, e pei ona saunoa atu le susuga i le matou tofi, e i ai foi faafitauli tele e tupu i totonu o nuu ma alaalafaga. Atonu e le silafia e le Malo atoa, ae o lo o i ai ia faafitauli ogaoga lava e tulai i taimi o faiga palota i totonu o nuu ma alaalafaga, i aiga e lo o i ai i totonu ma e le o fai nuu foi, a o lo o alaala ma nonofo i totonu o alaalafaga taitasi. Ia, pei o tagata ia o latou ia o lo o fai ma faasoesa se i tulou, ia ma faafitauli i totonu o nuu ma alaalafaga i taimi nei, ia aemaise la o taimi ia ogaoga ia o le faiga o le tatou faiga palota. E i ai le manatu, ia, e tatau lava ona palota lava le tagata i totonu o eleele ma nuu o lo o alaala ai. A faapea o au faataitaiga ou te nofo tane i Magiagi, o lou toalua e matai i Savaii i lona aiga. Leaga ia la lou aiga e alu e palota i le mea o lou matai ai, a o au ma lau fanau atoa, e tatau lava ona palota e faaaoga eleele o le nuu o Magiagi o lo o ou nofo ai, ia ma lau fanau. Ia aua ne i ne i aafia au ma lau fanau i totonu o Tulafono a le nuu. Ia a lo o malilie lava le nuu e alu le matai o le aiga e palota i le mea o lo o faaaoga ai lona suafa matai. Ia pei foi ona faaaloalo le tatou atunuu i le tu ma le aga faa-Samoa i faaaloalo i matai e pei ona totofi ai ma faapaiaina ai latou i le suafa manumalo o Iesu Keriso. O le isi ou manatu, ia, mo le umi ia ma le galuega e faatino e le tatou Matagaluega Ofisa Fai Palota. Aua na o le 5 tausaga ma sui tatou tofi i le faigamalo. E i ai lou manatu, e le o se taimi faigofie ma e fai foi si, a tau le 5 tausaga e puupuu, ia au lava ia. Ae afai lea ua uma nei le faiga palota, tatau ona amata atu ai loa i i, ona taumafai loa le lola palota mo le isi faiga palota. 3 tausaga e tatau ona resitala ai tagata ia ua lea ua tatau ona palota, a o i latou lea e le i atoa le tausaga e tatau ona palota ai, ia tuu i ai le isi lua, le isi tausaga, ia e resitala ai latou, a o le isi tasi tausaga ae 5 ai tausaga, tuu lea i le mamalu o le ofisa e faatino ai le toe faamaeaina o le latou lola, ia ma galulue ai e sauni atu ai mo le faiga palota. Ou te lagona tasi lea mea lea o lo o lulu fesasi ai ma tuuaina ai Matagaluega, e le o lava le taimi e faatino ai ia le tapenaga o le latou lola palota. Tuuina atu le 3 tausaga, lea ua iloa uma e Samoa le palota le mea lea o le a fai. 3 tausaga e le tau faapea foi o le a susu atu le tofi pulenuu, sui o le nuu, sui o le Malo, e tauanau ma tau aofai atu ia te oe e te alu e resitala oe. Na ua e silafia e tatau ona e susu i tai i le nuu e pa e resitala lou suafa. 3 tausaga e faaresitala ai, tasi tausaga ia e resitala ai fanau ma alo e le i atoa ia latou tausaga palota. A le isi tasi tausaga, ia tuuina atu lea i le mamalu o le Ofisa e faatino ai loa ma fai ai loa le latou faaiuga, ia ma tapena loa ma sauni loa mo le faiga palota mo le isi 5 tausaga. E a foi, e i ai foi lou manatu e fia fai atu i le i le sui o le tinā lea na faaalia muamua, ma ou te lagona, ia e moni lava o lea ua pasia le 21 tausaga, a o lea o le a tatou toe iloiloina ia le ia ni mataupu aua le toe tapenaina mo le isi faiga palota. E i ai faafitauli ua tutupu mai le faaaogaina o le 21 tausaga palota. Faafitauli muamua, ia, ua pei ua maua i le mea lena ua inupia tamaiti, ia ma latou faia foi ni uiga e le fetaui ai ma talafeagai mo le mamalu o le aumatutua o le tatou atunuu. Ia, a le malo le sui usufono, e pei o latou ia o lea lava o lo o faatinoina le mea lea o le agai talepe fale o aiga, faaleaga mea faapena. Ae ou te faatuina atu lava lou manatu na o au, o le 25 tausaga lea ou te lagona lea ua pasia e le Malo e a foi mo le tagata o le a fai lona suafa matai. A 25 ou tausaga ua tatau ona e matai pe a faapea ua e fia matai i totonu o le aiga. Ae e i ai la lou manatu, o au ou te manao e faaaoga le 25 tausaga agai i luga e tauva i le faiga palota. Ae aveese, e moni o lea ua maua le malamalama ma le atamai o le tamaitiiti i le Iunivesite, maua ona faailoga, ae le o i ai se faautaga ma se faautauta ma loloto ia i latou, ia, aua e mafai foi ona taumafa ava latou ma faaleaogaina ai le latou atamai, ia le faamisa ma mea faapena pe a le avatua e le sui se tupe ia te ia e taumafa ai sana pia ma sana tapaa. Ma le faaaloalo. A o lea la ou te lagolagoina le 25 tausaga, o le ua maea ona faamatai foi, ia, e amata ai le resitalaina o le tatou faiga palota. Ia, o le isi manatu ma le faaaloalo, ia, o le tatou lola palota, e tatau ona i ai le ata o le tagata i luga o le tatou lola palota. Ma o lea foi lola a faapea e le i oo i le taimi e fai ai le palota, e tatau ona manaomia e le sui o le nuu, o le sui pulenuu, sui o le Malo, ia ma le sui tamaitai foi, e galulue mai ai i tua ma fesoasoani ai mo le tapenaina e le Ofisa Matagaluega o le Faiga Palota. Po o ai nisi faafitauli ma nisi ata ua avatu sese ai i luga, Ia o le taimi lena e mafai foi ona fesoasoani mo latou le aveeseina o na ata ia ma lena tagata pe afai tagatagai atu le sui pulenuu ma le sui o le Malo, e le o se tagata moni lea o lo o alaala i le nuu, ma o se mea sese foi lea o lo o faia e lea tagata e faaseseina ai le tatou lola palota. Manaomia la e le sui o le nuu ia ma le sui o le Malo ia se lola ua maea ona tapenaina o le a sauni mo le faiga palota, tagatagai ai o lo o i ai ma ata o tagata o le a sauni e faatino le faiga palota. O le isi manatu, ia e tatau foi ona galulue faatasi sui tamaitai, sui o le nuu, sui o le Malo, ia ma le Matagaluega. Pei o i latou ia o lo o silafia uma tagata soifua i totonu o alaalafaga, ia aua o moi lava tagata faigaluega, ia e latou te le i silafia le ituaiga tagata po o le tagata tonu lea o lo o alaala i totonu o nuu ma alaalafaga. O le numera 4 lena o lo o i ai le agavaa o sui tauva. Ia ona o lea ua amata le tatou faigamalo, amata le tatou faigamalo, ma o lea foi ua tulai mai le tatou sui ua amataina le tatou faigamalo. O le o lou manatu, ia, o le tele o isi sui, pei ua filifili tatou sui i tagata foi ia e maualuluga, tagata foi ia ua maua latou faaloia ma bachelors ma mea uma faapena. Ae o le mea lenei o le filifiliga o le tofi faipule, faigamalo, o le tagata o le a lo o tautua le nuu, o lo o femoemoeai solo i feau a le nuu, totonu o fonotaga a le nuu, ma so o se mea e mafai ona ia puipuia mai ai tupulaga, ia ma faafitauli tutupu i totonu o le nuu. Ia au lava ia a faapea foi e fai filifiliga, e tatau foi i le sui o le nuu, sui o le Malo, o i latou tonu lava ia e tatau ona i ai filifiliga o mea ia o faipule. Aua e agai atu i le taimi o le fonotaga, la e silafia lelei e le sui pulenuu ma le sui o le Malo faafitauli e tutupu i totonu o nuu. La foi latou te silafia lelei o ai e leai se faatoaga, o ai e leai ni mea faapena e fai i totonu. Aua o mataupu ia o lo o fai i le Palemene, atinae mo totonu o alaalafaga, ma faafitauli e tupu i totonu o alaalafaga, ona talosaga lea agai i totonu o le Malo i le mea e aumai e fofo ai le faafitauli o mea ia e manaomia i totonu o nuu ma alaalafaga. O mea foi la na e i ai lou manatu, ia leaga o lea ua uma ona filifili le tatou faigamalo. O mea foi na e i ai lou manatu, tatau ona faaaoga ia sui o nuu ia ma tofi faapena, tatau ona filifilia e fai ma sui faipule i totonu o le Palemene. O le sui tamaitai, ia se i tulou o lou gutu ma le afi, toe foi mai lau tala ae fai atu pea lou manatu. O sui tamai, oi o sui ia ua filifilia o tamaitai Palemene, o le isi lava tamaitai lea ua tulai mai i le Palemene, leai ma sana galuega femoemoeai i totonu o le nuu se i tulou. A o ituaiga tofi ia, ia o i le Palemene, a o la e galulue i totonu o nuu ma alaalafaga. Faasino ma faatonu mai matou o le atinae lea e tatau ona fai, poloketi lea e tatau ona fai. Lea la ua o e ave le tusi fesoasoani mai le Malo, aua mea e fai ma tapena i totonu o nuu ma alaalafaga ma le itumalo. Ia, ae leaga o lea ua tofia e le tatou nuu ma alaalafaga, leaga la e maualuga le tusi, la e loia. La e maualuga atu i lo tatou nei maualalo. A o lou manatu lena i le filifiliga o tofi, tofi nei e fai nei. Tailo leaga o lea e le i toe faia se mataupu e fai ai mea nei o pasene aua o lea ua fai. Ia aua ia e moi o le pasene, ou te le auai au ia i na mea o pasene, tatou o i mea tuai. A ua filifili lava o ai le tamaitai ua sao i totonu, o le tamaitai lava lena e tatau ona filifilia, filifilia e le Atua e fai ma tamaitai i totonu o le Palemene. Le talia e lou sui usufono mea o tai pasene po o a, e afaina ai fua ia galuega ma le Matagaluega, ia ona o lena faaiuga a le Faigamalo. O le. Lau Susuga i le Sui Tamaitai Maopito, faafetai mo le lau folasaga malamalama. Foliga o le e le o pua ma le ua leva ona e tapena i ai. Ia ua alofa atu foi, pe a vavae foe, ia faagata ai i lenei taimi, ia ae tele avanoa e toe faaauau ai le tolu i oo i le 10 mulimuli, ia ae foi se i se i e malolo laitiiti, ia e faasolo ia le ia finagalo o isi. le faaaloalo lava, ae faafetai mo le lea ua maua uma le avanoa. E tasi lava lau fesili faamolemole Malopito. O lou aiga le e nofo i Savaii pe nofo i Magiagi le mea lea na palota ai? Ma le faaaloalo pe o se faataitaiga. Ae nofo i inei Upolu lou aiga pe se faataitaiga lea e fai atu. Mo le ulugalii o lea e nonofo i inei, ae nofo i Savaii le tamaloa, a la e matai ai i o i Savaii. Faapea la e palota e alu pea ia e palota i Savaii la e matai, ae palota lava matou ma tamaiti i inei ma le faaaloalo. Ia, lea ua maua atu, e nofo le aiga i inei, ia, ae afio le alii pe susu i Savaii, ia, ona e suafa matai ai. Ia, ma le faaaloalo lava, tatou faasolo ae toe se i fai sau malologa, ia toe sau foi. E faaauau ai lau folasaga matagofie. Ia, lea ou te tuu atu le avanoa. Na saunoa. Mo le avanoa, o le igoa o Ane Lotuuele. Ia, o le, o le a foi, o lea na te fesili faamolemole, po o tatou o i numera pe so o se mea lava e oso atu ai. Ia, faafetai lava mo le avanoa. So o se mataupu lava i mataupu na Ane. Faafetai. O le numera 2, sui tamaitai. Ia, o le tatou Palemene, mai lava ia aso, e pei o faauluuluga o le mamalu o itumalo, o nuu ma alaalafaga sa fili mai ai. Sau ai, sau ai e mo'i a, e moni ai le faitau a le isi faifeau, e ui ina itiiti lea aoga, ae toto aano le faatuatua ma le iloa. Ia, pei faatoa aafia nei a ona o le tamaoaiga ua, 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 ua sao mai ai. Ae o le mamalu o le tatou Palemene, a tuu foi i le faale-Malo, a o le Malo, sui, Fono a Sui Tofia, o le Palemia ma le Kapeneta, Maota o le Palemene, e ave i ai le mamalu. O le mamalu lena e vaavaai uma i ai augatupulaga ma tagata uma lava o Samoa. O le mamalu la lena o lea e taumafai e taofiofi ai i ina, ia ave uma i ai le mafaufau ma le faaaloalo o augatupulaga faiae. I lou la manatu ne i te i ua ui, o le 10%, ta te manatu lava ta ita e taofi, e aveese, muamua, e pei ua ua faaitiitia ai le mamalu lea, le mamalu lea o le Palemene i le i le toe fili atu o le 10% lea. Ae a palota sao lava, o le mamalu tele lena. Lona lua, ua toe faaitiitia ai le le mamalu o tinā, le faaeaea i tinā. Ae, ia, pei lava e leai lava se isi o tatou e le silafia, ua mafatia lo ta loto, ia, i le mau faaupuga o nai tinā nei e taumafai atu i le 10%. Ia, ona i ai lea o le lagona, ona ua fai fua lea mea, a ua, ua faaitiitia ai le faaeaea i le tulaga o tinā i totonu o le Palemene. Ae afai lava e sau le palota sao, aua lea ua ala tutusa, agavaa tutusa tamā ma tinā i le palota, o ka se manaia, talia, aloaia, sau lelei i totonu le tinā e sau i le filifiliga a lona itumalo ma ona tagata. Ia, ou te talitonu e le tau faamalamalamaina le mamalu o le Komiti, e le se tamai Komiti foi, a o le lagona lena o le mamalu taofiofi i luga o le Palemene o Samoa, faatasi ma le mamalu o tinā, ma le mamalu o le faaeaea ia tinā, ia, e ala ai o lenei mataupu. O lou lagona, taofi le 10% ma le faaaloalo lava. Faafetai mo le avanoa. Fesili atu lava faamolemole i le faletua, lea ua e laga se isi mataupu taua e Se i tuanane mai. Lea na e taua i le ia toe foi i itumalo mavae, aemaise o le mamalu o lo o i ai i le Afioga i le Ao o le Malo, ia o Sui Sui Ao o le Malo aemaise foi le Palemene. Sa laga i le matou feiloaiga ma le itumalo i Sasae tulou, i le tulaga lea atonu o se isi fesoasoani i le galuega ia faatu ni maota se lua o le atunuu. O le tumutumuga e pei ona i ai nei i le Ao o le Malo, taatia lava lea i mo Tama Aiga, ona sosoo atu ai lea ma se maota o tamalii. Fua lea mo itumalo mavae 11 ea pe 13 o le atunuu. Ia, oo loa lea i le fale lona lua tulou, pei ona i ai nei. O lau fesili faamolemole, e fesoasoani se manatu faapena i le taumafai ia lelei, faigofie ma ia foia ai faafitauli o i ai le faiga palota o lenei vaitau ma lenei vaitaimi? O le a se tofa ia oe le tina tulou lava le faletua? Leaga o lea ua faafuaseia mai le fesili, tuu mai se i mafaufau Ia i ai faafetai lava. faamolemole i lau susuga i le loia. Ia faafetai lava. Faafetai finagalo faaalia, ia se i taumafai atu le aao lea ua sii mai saunoa mai. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo i lenei foi vaega o le mafutaga. O au o Faataga Faataualofa, ou te nofo i le Vaimauga ma le Lata. Ou te lagolagoina le finagalo lea na faaali e le faletua. Peitai, e tatau foi ona manino se faamalamalamaga mai le Komisi, ae na mafua i se a na fai le mea lea? O le a le mea na faavae ai le 10%? Aua e leai lava se mea e tupu fua, na ala ona tupu e i ai sona mafuaaga. A tatou o i le tulaga lea na saunoa i ai le faletua ia Ane, ou te lagolagoina ina ia faafaigofie ai le faagasologa ma mamalu o le palota faaitumalo. O le i ai le vaega lea i le isi vaega o le agavaa o sui tauva, faatatau la ia nai o tatou tagata o lo o papaaao i mo mea o fanua foi nei umia saoloto lea i totonu o itumalo. A o lea e tuu mai mai le fesili, e nofo i le fanua umia saoloto ae le agavaa e tamoe faasui tauva o le itumalo. Pe le i oo i le taimi ua tatau ona toe ae se tofa, pe afai e tefa le tauala i le finagalo o le Komisi ma le Malo, toe faafoi lava o tatou itumalo faapalota i le mea na i ai, aveese le 10% o tamaitai, ae faatulai se isi faiga e faaopoopo i totonu o nofoa o le Palemene e faitau ai la tagata nei. Leaga e le amiotonu i lau lea tilotilo, le nofo o le tagata i lona fanua umia saoloto i inei i le Fale Vaimauga, e fia tamoe i inei e fai ma sui tauva o le Fale Vaimauga, ae paga, e le matai i inei, ma e le talia foi e matou. Le sau o le matai palauli, sau tamoe e fai ma sui o Vaimauga. Ae tatau ona fai se fua, fai se itumalo faapitoa e taai uma i ai tagata nei e mai tua ma Savaii, lea e nonofo i o latou fanua umia saoloto. O i ina foi, ou te talitonu o le a reflect ai le right and fair view o le presentation, o le representation o leo o tagata nei. Ia, na o se fautuaga. O le isi vaega ou te fia talanoa, o le mataupu i o tatou tagata ia i fafo, lea ua aumai nei, pe le i oo i le taimi e tatau ona vaavaai e palota mai. Ou te fesili atu, e le o mafai ona palota tagata nei? Afai e le o mafai ona palota, ua talafeagai ona asiasi i ai le tofa ma le faautaga. Ae afai o mafai ona palota, aisea o le a tatou toe o ai e toe tauasa lea gaosa? Aemaise e tatou te tilotilo foi i le tamaoaiga o le atunuu, aua e le faigofie. E faigofie i ou faaupuga ua i ai fesootaiga televavave. Faigofie i ou faaupuga o la e i ai o tatou ofisa konesula i atunuu e mamao. But o le faafitauli numera tasi, ia o le faigata ona faamaopoopo. Aua i lou talitonuga, e unfair mo au lea e nofo i Samoa. Afai o le tagata la e nofo i Niu Sila ua sitiseni i Niu Sila, Ko e sitiseni Samoa e mafai ona agavaa e palota. O le a la le fua au lea e nofo na o Samoa ou te sitiseni ai? Le amiotonu, e le se mea amiotonu lou lea lagona. Ina ne i faitau i le agalelei o tatou tagata, ia leaga o tatou tiute lava. Pe o fea e te nofo ai e te vaai mai ai i si ou aiga. Ae le avea le mea lena ma mea pei e foliga mai e palota e agavaa e palota i Niu Sila. Ae a fai faiga palota a Samoa, toe palota mai i Samoa. Fea o taoto ai le amiotonu? Ae mafai la ona tatou palota i Niu Sila, tatou lea sitiseni Samoa. Ia, na o ni manatu e avatu. Ou te, ou te talitonu, afai o le a mafai ona palota o tatou tagata mai fafo, taatia ai faapena mo lenei taimi. O Samoa, e le pei o isi atunuu e tele ona tamaoaiga. E lava tupe e faatino ai mea nei. O le faigofie ia ona faafelelei o upu ma tala, ae a oo loa ina tatou talanoa i le reality o mea ma le moni e faatino ai, ia ona alofa loa lea, e le faigofie. O le tulaga lena e pei na ona matou soso atu faapena, aemaise lava la itumalo nei o matou, Vaimauga ma Faleata. Ua i le taimi, afai na mafai, afai o lea na mafai ona fai le 10% o tamaitai, afai e mafai ona toe faafoi le tatou itumalo faaleaganuu, aua leaga o lea ua i ai le mea malie lea ua tupu, ua faigata ona faalanu paia ma mamalu o itumalo. O lea ua i ai nuu ua ave i isi itumalo, a faalagi la ona faafefea lea? Toe faafoi mamalu o itumalo, ae silasila i se faiga e fai ai matou ia omai mai Savaii ma tua, fai so matou itumalo faapitoa. E tamoe mai foi la le tagata i ina, na te lagonaina o ia o le tagata o lea e nofo i fanua umia saoloto. Pe Vaimauga po o Faleata i ai, ae tatau ona i ai sina itumalo faapena e ave uma i ai tagata ia. Ia ona agavaa lea po o ai lava le matai, fusu ai lea o latou aua e mai i ma o lalolagi matai ae nonofo i totonu o nofoaga nei. Ae le tatau foi ona fasiotia aiatatau a nei tagata, aua leaga e le mafai, o le tala moni lava, a na taga ona o le taulelea i le Palemene, ou te fai atu, ou te lagolagoina le mea lea, a ou nofo i inei i Vaimauga i Fuafanua o Misaoloto, la la ou te agavaa ou te mamoe i le palota. Ae leaga e le mafai, e na o matai e o. Ia la la mea la sau le matai a sau, momoe fua i inei i Vaimauga, ae le se matai o le Vaimauga, e le amiotonu lena mea. So, o se, o se, o se talosaga lena, ma se fautuaga, ia na ona tuu atu i ina, atonu e aoga. O le isi mataupu lea, o mea o Vaega Faaupufai. O lea e i ai isi vaega e toe iloilo ma auiliili le resitalaina ma gaoioiga mataitu ai Vaega Faaupufai ma o latou sui. Silasila i auala faaaoga tekonolosi. O le popolega lea ua i ai i le taimi nei, aua ou te le malamalama pe na faafefea ona faatulaga Tulafono nei mo Vaega Faaupufai. Ia, a o lea la ua uma atu nei le palota lea na uma atu nei, a o lea ua tulai mai le faafitauli. Ua le mafai ona e toe alu ese mai le Vaega Faaupufai pe a e le talitonu i ai, e sau e tu toatasi. O le taimi e te alu ese ai, e te toe foi i le itumalo e toe fai lau faiga palota. E sii te loga o le vale, te luga o le faipule faavalevale, ona fai lea o lena mea. Ia la toe alu i tua, o a isi tupe toe alu e toe tamoe mai ai. Nofonofo faa. O le popolega i lou lea, i lou lea lagona, o le le iloa la e le sui lea, po o le a tonu lana mea lea e fai i le Palemene mo le manuia o le itumalo lea na aumai e fai fofoga o lo latou itumalo. Pito lena o lea e tau popoe i ai le lagona. Ona faaopeopea lava lea ola faafoliga e i ai 5 tausaga, leai se mea e faia i le itumalo, aua ua leva ona mailei lona finagalo ma lona manatu ma lona tagata moni e tautua le itumalo na aumaia ia i le Palemene. Ia na o se manatu. O le isi fesili i le mataupu lava lea e palota i fafo, o i ai se fuafuaga a faapea ae le tofa ma tefa le tauala i le Komisi ma le Malo, faataga o tatou tagata e palota mai fafo, o i ai se fuafuaga e fai se referendum e fesiligia, lea na saunoa nei le loia i le mataupu ua ane. O lea ou te tau manatua ina ua palota le 21 sa fai le referendum e fesiligia ai le palota o le 21 ma le lua maota lea na taua nei e le loia. O lea la ou te toe fesili atu foi la, a o i ai la se faamoemoe e fai se mea faapenei? Ia silasila la i le itumalo lea. Se vaai i le toatele o tagata palota pe a aumai le lola, ae se vaai i tagata ia e omai. O le a la le moni o le lipoti lea o le a ave i le Komisi i le Malo? So, o le toatele la o tagata ia e palota, ae lea le o faia ni o latou leo. A na pau lena o le auala e mafai ona faaleo ai pe afai e tuu ane se fesili, e fai se tatou referendum e fesiligia ai Samoa atoa. Ia ona. ona tatou iloa lea o le mea moni la e taoto ai finagalo o le tatou atunuu. Ia, manuia le tatou fono i lenei taeao. Malo faafetai, faafetai Faataga mo lou finagalo faaalia. Ia, ua manino foi ma fola manino faafofoga atu ia Komisi. Ia, se i saunoa atu le Taitaifono. Ia atonu o le mea lava lea la e fai, o se referendum na fai ai le 21, ia fai ai le lua o maota a, ae le i pasia la le lua o maota. Ae popole lava i se referendum a o sitiseni foi la i Niu Sila. E le tusa e leai se mea o faasa ai se sitiseni e lea la ua fai e tatou Tulafono, e te sau i Samoa e te oi e te palota ai ma e sau e foi lele e te e tu ai mo le Palemene. A ia ae ua lelei, faafetai mo le finagalo aua e te iloa e tele finagalo o le atunuu e finagalo ai i le tulaga po o le a le mea e fai. A, ia lea foi e laga mai tele e isi vaega, ia a o fuafua o le alu lava lena i luma e tatau lava ona tuu i le atunuu pe afai e talafeagai. Faafetai. Faafetai. Ia, se i aumai ane se i saunoa atu ia tua Paula faamolemole. Le mai. Faafetai mo le avanoa. Ia, malo le onosai. Ia, masalo o lea ua mavae foi foe se i tuu mai foi i le matou pito. O le matagofie ia o lenei aso. Faafetai i le Atua i le finagalo ma le faasoa o lau pulega i lenei aso. Ae ua manatu e lelei le fesoasoani atu foi i nisi o vaega nei e faatupu manatu. O le galuega a le Komisi e le omai le Komiti e limataitaiina le finagalo i le tofa ma le moe ma le faautautaga i itumalo. O le agaga o le Komiti tuuavanoa i outou paia ma lo outou mamalu, sasaa mai le finagalo faamaumau ma ave i le Malo e fautua ai i finagalo. Faalogologo i lenei taeao, ua matua matautia o le taua o outou finagalo. Faamalo le tofa, faamalo le manatunatu. O se mataupu tuufaatasiga o manatu ua aumai i le lola palota i itumalo faavae, na sina fesoasoani. E i ai le vaega lea o lo o lafo mai i le Komiti, e silasila e toe fai atoa le tatou lisi o le palota. Mafuaaga, e i ai mau ua oo mai i le Ofisa o le Komiti o Palota, i le Ofisa Fai Palota. Faataitaiga, e i ai le itumalo i Faasaleleaga, Savaii. Fai le by-election, ae o atu le Komiti ma le Ofisa Palota o le a fai le palota, 400+ ia tagata o lo o i luga o le lisi ua fiu e sue po o fea mai ai nei tagata. O le faataitaiga lena lea na aumai i totonu o le isi mau lea na aumai i le Komisi. Lea la e mafua ai foi le agaga lea, lea foi ua saunoa i ai le tina sa fai folasaga ma nisi o sui usufono mamalu i lenei taeao. Faalogologo atu foi i fautuaga i le sui usufono faatoa maea atu nei, o le taua lea o le vaega muamua, o le ala foi lea o le tuu lava o le faamuamua. A sao le tatou lola palota, ua sao foi ia latou e tatau ona agavaa e palota, sao foi latou e filifili mai. Faafitauli o lea ua saunoa i ai e uiga i le alaala i totonu o le afioaga ma le itumalo ae le mafai ona palota, ae le mafai ona alu e sui palota, sao lelei. O le mau foi lea o lea ua momoli mai e itumalo e lua lea ua uma ona matou feiloai. A o le agaga lena o le faatepa i le toe fai o le lisi palota, masalo o le taimi lenei e talafeagai le avatu o le fesili i lo outou itumalo, a ou vaavaai atu i le lisi o la outou itumalo, e 4,000 ma tupu le aofai lea i le lisi lea ua tufa atu, 4,568. O lona uiga, tele ia o le galuega e fai e le mamalu o le afioaga nei ma le itumalo. O le fesili la a le Komisi, tou te lagolagoina ae aumai le lisi palota o lo outou itumalo ma outou sailiili pei ona fautua mai e tatau ona i ai sui tamaitai, pulenuu, aemaise matai o aiga, mamalu o alii ma faipule o le itumalo, o outou o lo o lava le silafia o ai lea ma lea tagata o lo o i luga o le lisi o le palota e mafai ai ona foia le faafitauli o e e tatau ona i luga o le lisi ma e le tatau ona i totonu o le lisi. O se fesili lea e tuu atu e fesoasoani e faatupu manatu i lo outou finagalo. Itumalo e lua ia ua matou foi mai ai nei, matuai lagolagoina. O le latou manatu o lo o i ai faaletonu i le latou lisi. Se i tulou foi le taeao, molimau foi mai nisi, e lo o i ai e ua maliliu. O lo o foi i ai le faafitauli, e i ai nisi o lo o ua malaga i fafo, ma alaala i fafo, ae le mafai ona mautinoa po o soifua, po o tatau foi ona i totonu o le lisi pe aveese mai ma le lisi. ia ma nisi o faafitauli lea sa taua i lenei taeao. O le fesoasoani lena ma le talosaga a le Komiti, pe lagolagoina e lo outou itumalo le tatou galulue faatasi. Se tasi lea o fautuaga, ua lagolagoina e Vaimauga 3 le latou galuega fai faatasi ma le Komisi pei ona fautua mai nisi sui, tatou galulue faasaosao le lisi, aemaise foi nuu e tatau ona i totonu o lo outou itumalo ma e le tatau ona i totonu o le outou e vaevaeina. O le finagalo lena, taatia atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Lea ua taua e nisi le mataupu o le itumalo faaleaganuu, tatou toe foi ai. Mo lo outou silafia o lea e alaala mai sui o Magiagi, o le tatalo lea a le itumalo ananafi, le afioaga o Mota'a, malo ua faamauina, ina ia toe tilotilo le Komisi, ave le fautuaga, ia faapena ona toe foi i le itumalo faavae o le afioaga ma le itumalo lenei. Ia lea foi ua faamauina lo latou finagalo. Lea la ua tatou faatasi i le aso, ia, tau ona ou poto atu vaega ia, a o le finagalo ma lo outou tofa ma le faautautaga i le faasoaina o le mataupu ma mataupu taitasi, faatauaina e le Komiti, ia faapea foi lo matou sui usufono i lenei taeao. Faafetai tele mo finagalo faaalia. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Taitaifono. Malo faafetai. Ia, masalo o lea e i ai nisi o finagalo faaalia la ua tau mai. Faatalofa atu foi ia i latou faatoa taunuu mai, lau fetalaiga Taleuleu. Ia, lea ua taunuu mai, ia lea ua tatou faagasolo. Tatou mataupu, ua i ai lava nisi ua taunuu mai, o la ua i ai le vaega ua tufaina atu o lo o fola manino atu ai ma tatou mataupu. Ia, faaalia lou finagalo. Tuu atu le avanoa i le sui usufono la ua saunoa mai. Faafetai mo le avanoa. Ia, o lou igoa o Selelimalelei Faafetai. Ia, e aumau faatoʻi nei, o tiakono o le Ekalesia Malosi. Ia, o le manatu e fia faaali i lenei aso, manatu lava lenei sa leva ona le fiafia i ai i ia taimi. Tusa o le faiga palota lea na uma nei, na lagona ai lava le le fiafia. Peitai, ua leai se mea e mafai ona fai ua see le vaa o le faiga palota. O le mea e le fiafia ai lou sui usufono, sa lelei le aluga o le matou taimi ua tea. O lea sa matou feagai lava ma le matou sui nei i le Vaimauga, ia le Afioga i le sui usufono ia Lenatai. Peitai, ua te i lava ua vavae faafuasei lava matou i luga i le itu lea. Ia na matou o faalemautonu ai lava lea, aua o le sui faipule lea e tulai mai nei, e leai ma se isi o matou e masani ai. E leai foi se isi o matou e iloa. E le se tagata foi e sau soo i inei i lo matou itumalo. Ai lava e gata lava lona iloa i luga i o i ona aiga ma lona itumalo i Vailima ma mea na. Lea la alu le 2 tausaga o le faiga ua uma le tofiga, e le i vaai lava se isi o matou i lenei tamaloa o savali mai nei. Aua o le uiga lena o faipule, e savali mai e vaai le itumalo po o a ni mea o manaomia, a o a ni mea o matou mananao e talanoa atu i ai. Peitai, e le iloa e matou po o le a le ituaiga faipule faapea. Mea lea matou te teena ia matou ia, toe faafoi mai lava le matou itumalo i inei pei ona matou masani ai, e matou te nofo fealofani lelei ma matou feoeoeai, ma o le matou sui faipule sa i ai, e matou te feiloai ai i taimi uma, itiiti pe tele, matou te felogoai. A o le faipule lea i inei, ia, lou gutu lava ma le afi. Ia, ou te le iloa po o fea sau ai, matou te le iloa foi. Ae na ala ona tu mai, malosi lava le polokiki ma le tupe na tufa. Ia, lea na tau ave e le matou sui, aua na matou palota lava matou ia faatasi. Na matou mananao e faaea mai foi le Vaimauga ia i Magiagi mo lenei suiga fou, peitai, ese lava le mea na fai, ese le mea ua agai. O le matou lagona lena, toe faafoi mai lava le matou itumalo, alu ia la ua masani lava ia i Vailima ma Tanugamanono ma na mea uma, masani lava le matou sui nei i le Vaimauga ia matou i taimi uma. O le matou manao lena, a le taliaina, Ia, o lona uiga o le isi palota lea, i lona uiga e fusu lava po uma. Ia pei o lata tatalo lena ma le agaga faaaloalo i luma o le tatou Komiti. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o le a usi mai le isi aao. Leai lona fale. Faafetai mo le avanoa. Ia, o Taupou Ioane Faatoia, o le, ou te tautala lava au ia i le faafitauli o lea e feagai ma le taimi o le palota. O nisi vaega e le oo lava i ai se leo, a o le faafitauli e tatau ona foia. O Faatoia o lo o aofia ai Vini Fou ma Magao ma se vaega o Lelata. Ia, le Paeaiga ua mavae atu nei, na vaelua faafuasei ai Magao ma Lelata e agai i le Vaimauga 4. Ae tau le faiga palota o le Paeaiga lenei, ia ua toe aumai foi ia Magao toe faapipii mai ia Faatoia, Lelata, ia ma se vaega o leo nei. O le pau la lea o le talosaga, faamolemole, ua fememeai lava lenei, aua e silafia, tautala ma le faaaloalo, Faatoia e le se nuu mavae. O le toatele o tagata eseese. O le faaupuga foi lea e silasila i ai le pulenuu ma sui tamaitai, ou te lagona e au e le lava, leaga e le silafia uma e le pulenuu sui eseese mai Savaii ma tua ua maua avanoa e aumau ai i totonu o Faatoia. O lona uiga tasi lena faafitauli. Ae sa ou komiti, tautala ma le faaaloalo, sa ou komiti i se tasi o sui usufono i le tamoega lea na uma atu nei. O le mea na e tupu i le lola palota lea e tau avatu ai se talosaga. Ou te iloa uma lava tagata faatoia ma agao tai 20 ma ona tupu tausaga ua aumau i fafo, a la e sau lava i le lola palota. E oo i tagata ua leva ona maliliu, o la e sau lava i le lola palota. Pe le i ai se faiga e tatau ai ona otometi na aveese loa le latou nei, lea ua faamaonia e le o toe agavaa i le palota, e le o toe i inei i Samoa, ona a silasila i ai, toeitiiti lava tai 100 ma ona tupu lisi lea i lalo o faatoia, ia lea la e faapea ai, o le a le maua uma tagata nei, ia ma i ai ma se faitauga e sese, o lo o toatele pea le numera o tagata palota, a ua le toe i ai, ua maliliu, ua malaga i fafo. O le faafesili muamua lena, pe le mafai e le Matagaluega faamolemole ona aveese aloaia loa tagata nei mai le lola, ae tu maoti mai lava na o i latou ua agavaa e palota. Pau lava lena o le isi vaega ua ou te molimau, e omai le isi vaega ma le latou lola o le matou komiti, e ui ina faasa komiti, ia ae ou te le, ana leai le komiti lea, e le mafai ona resitala uma isi sui e talosaga i ai ma faamalosi e o e resitala ma faamaopoopo uma sui o le nuu. O la la e omai nai isi sui, fai mai e le i maua ai fai atu, ia maka ane, o lea ou te tele lou malamalama. A o tagata faatoia ma magao, ua maliliu tai 10 ma ona tupu tausaga, ua malaga nofo mau i fafo, a o lenei lava e sau lava i le lola palota. O le uiga lea o le faamolemole, tasi lea talosaga, pe le mafai ona aveese aloaia loa ma le tumu ai o le lola palota ma tau sailiili, ia po o soifua pea po o fea o agai i ai. Pei o le tasi lena vaega. O le vala lona lua, pei ona ou talosaga faamolemole se faiga e aua ai ne i, aua o le toatele o tagata magao, ia, sa ou taumafai i le taimi o faaolasa, aua o au le isi komiti e faaolasa i lena taimi, e liliu tagata magao agai i o i le fa, ia ae toatele o tagata magao e resitala uma i lalo o faatoia. Ia sa le mafai. Ia ae uma ane o lea foi ua toe foi mai i faatoia. Ia ua femoumouai matou po o fea tonu le mea e, ioe, ua pei e, ua pei o ni tagata e le tulou lou gutu ma le afi e le taulia, a taufetuli gauta, taufetuli mai lalo nei. Ae ua tatau ona toe, e lagolagoina ai la le finagalo lea, toe faafoi mai i itumalo palota pei ona masani ai, ona aua lea ne toe maua se vevesi ma se fetotoai. Ia pei o se manatu lea na ona tuu atu, ia, pe a faapea e aoga i se faatofalaiga a lo outou Komisi mamalu. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Faafetai mo le avanoa lona lua o lou nei tagata. Ona sa ou alu atu lava foi i le tatou numera muamua i le amataga, ia peitai ane lea faapea au e alu i le faasologa, ia a lea ua. O le sui tamaitai i le pasene, i lou nei sui e tumu i le ava ma le faaaloalo. A ou taua le upu lea pasene i luga o se tinā po o se tamaitai, ae e le talafeagai i lou nei mafaufau. I totonu lava ia o aiga o mafutaga, o le tinā, o le tamaitai, ua uma ona na i ai ia faataatitia alafua o le soifuaga o le tagata soifua. Faapuupuu lau tala, ou te le manao i lea mea o le pasene. Faalogologo atu i totonu o le fono a le Palemene ma le lalolagi atoa, ua faapasene tinā, faapasene tamaitai. Luga o le a? Ona o fuainumera, fuainumera o le palota. Ae toe foi i tua i le amataina maiga o nei mea o le palota, ese le matagofie. Faafetai ua ae se tofa i tinā e o i totonu o le faiga upu a le atunuu. A le ia o sao lava tinā palota. O le a lana fuainumera e maua i le aofaiga o le lola palota a le itumalo, o lena. O le filifiliga sao lena ma le aiatatau o le tinā po o le tamaitai ina ia fealofani ai le itumalo. O le fealofaniga lea i totonu o nuu, aiga, ekalesia. O le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? I tou afioga i Komiti, talofa, talofa i tinā ma tamaitai. Ua upu ia i le ala, ua upu ia i totonu o aiga, ua upu ia i totonu o ekalesia. Ua le iloa se mea, tulou lava le gutu ma le ala. Ua le iloga se mea e togi solo i ai tinā, tulou. Ona o le a? O le upu lea pasene, pasene. Ae a toe foi lava i le mea sa i ai, ese le tamalii ma le faigofie. Taufetuli faatasi le tinā ma le tamā i totonu o faiga filifiliga, o le a le mea ua tulai mai? O lena, o lena, o le pule lena ma le aiatatau ma le maliega e tasi a le itumalo ua tulai mai ai le tamaitai po o se alii. Ia o le soso atu lena, a o lou sui usufono, e no, no, no lava i le pasene o le tamaitai ma le tinā. Lona lua, faauma atu lava lau mataupu lea. Le mea lenei o le sau, pei la o le faataitaiga, o Aki, Fugalei Vaitele, o Siufaga i Falelatai, ia, tuu matai. A lea ou te nofo i le taimi, 33 tausaga o ou nofo i i. A lea la na liliu mai lau palota i i faatoia i le mea lea ou te nofo ai. O le tautoga a Aki ma lou toalua, fea le mea e te alu i ai, ia tausi lou toalua ma lau fanau i le mea ua e soifua ma e ola mai ai. O lona uiga, o au ou te faafetai i le tulaga lea. E le mafai ona ou nofo i au palota i o, alu atu i le faipule a Falelatai, faamolemole sau mai se uka e sasaa i i. Leai, ou te agai i le sui faipule i le mea lea ou te nofo ai. O ia e avea lou leo i totonu o le Palemene i le mea e manaomia. O le mea la lea o lea ou te fai atu ai, e tumau pea lou ioe i le numera 1. I le numera 1. Ia, le, ia, uma atu lea, mo se avanoa mo se isi, faafetai mo lou avanoa. Ia, le toe tasi lava la lea Vasili. Ona la o lea sa saunoa ia le sui le afioga ia Tuala ina ia tuu mai le fesili i mataupu ia o le faiga o le lola palota. Ia, a sa tau avatu i ai se manatu, ona e faigata ona fai le tulaga lea, ona seiloga e, o le a se iloiloga a le Komiti ina ia toe foi lava itumalo sa i ai, ona faigofie loa lea i le Ofisa o Faiga Palota ona auiliili mai nisi ia o nuu lea o le a toe foi i tua. Aua o le taimi nei, fai si tele lava o le gasu lea i ai, tulou lava le gagana, ua tele le gasu. So, ia te au la ia, o lona uiga, seiloga e manino le mataupu lea i se ioega ina ia toe foi mai lava le itumalo i le mea sa i ai ona palota talu ai i tausaga talu ai. Ou te iloa ona faigofie foi laia lea ona toe lotea ma suia se galuega e patino i le faiga o le lola palota. A, ia, ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Na le isi finagalo, ia na ona faamanatu atu lava o faasolo le vaaiga foi o le tofa ma le faautautaga. O tatou mataupu tele na autu o 10 ua tufaina atu e agai pea i ai le silasila, lola palota, sui tamaitai, itumalo faaleaganuu, o agavaa o le sui tauva, o le resitala o Vaega Faaupufai, Soligatulafono ma Faamasinoga, ia faapea foi le palota o tagata Samoa o lo o aumau i atunuu i fafo, sui o Vaega Faaupufai, faatulagaina o le Ofisa o Faiga Palota, ia ma nisi o mataupu faapitoa e patino lava i faiga palota. Tasi lena mataupu taua tele ma le mataupu lena lona 9, na e taua tele, ia o le tuu atu o la outou fautuaga ina ia siitia le totogi o tagata faigaluega o le Ofisa o Palota. Na ona tuu atu faapena, e taua tele mataupu uma na aumai ai so outou finagalo. Faafetai mo lou avanoa. Ia, o au o Tusana Teau Savo'i Kunti, e alaala i le afioaga lea o Magiagi. Ia, o au o le Magiagi tao lava, Magiagi muliuli lava. Ia, o le manatu lea ou te avatu i le vaega lea e fa, toe iloilo ma auiliili aiaiga o i ai nei mo le agavaa o sui tauva. Ia, o talu ai, o matou, sa alu le matou sui, le alii lea o Vea Taulia Patasi. Ae peitai ane, ou te le vaaia i lea tamaloa o Niko Liai i totonu o le matou afioaga. Ou te le iloa po o a mea a Niko Liai na tau fai i le matou nuu. Ae peitai ane, o lea ua te ua malo mai tamaloa lea. A o au, na ou palota lava i le matou sui o le matou afioaga ia Vea Taulia. Ona talu ai, e le i tau atu malo lea e fai sana galuega i totonu o le matou afioaga, pe fai foi sana monotaga i totonu o le matou afioaga. Ae peitai ane, o le ala mo tele lava nisi o foi vaega o lenei afioaga sa palota i ai. Ia, ae soia ona o lea ua tulai mai le tamaloa lea, mai lava i le taimi nei, e le i oo mai lava le tamaloa lea ou te tilotilo foi i ai po o saga i ai se mea moomia o si o matou nuu foi i totonu o lenei Malo, pe i ai se mea o manaomia e matou, po o se fautuaga mo matou, po o se mea foi e agai i se atinae i totonu o le matou afioaga. Ia, o lea la e avatu ai lau manatu, a, e tatau ona tilotilo totoa ma toe vaai lenei sui e le, o au ou te le pasia, ou te le manao ai foi, leaga e le o se tagata sui o Magiagi. O le sui o Vaoala, Vailima, ia, e alaala ai le tau le sui lea. Ae peitai ane, ia ua leai se mea o mafai ona o lea ua tulai mai i totonu o le matou itumalo. Ae sa faanoanoa lava matou ia, sa manaia lava le matou itumalo sa matou palota ai, ae ua te i avatu ia faafuasei, pe lagona ai le faanoanoa ma le fiafia. Aua o lou toalua, o le Savaii maua, e matai foi i Savaii. O lau upu na fai i lou toalua, a e alofa moni ia te au, tau e palota i lou itumalo. Leaga o lea e i ai lau fanau, a, o lau fanau uma ua palota uma lava tamaiti, 21 uma tausaga. Ia o lea la na palota ai lava le tama a le aiga i totonu o le itumalo lenei. o Vaimauga. Ia ma lou faaaloalo lava, manuia fonotaga lenei aso. Malo faafetai finagalo faaalia. Ia e faamalulu atu i nai sui ia magiagi ia e oo foi le vao. O au foi na ou palota i le tatou sui magiagi ia leaga o lou tuagage Niko Lee Hang lea ou te le i palota i ai. Ia tautuana ma outou aua le faasea i faipule faamolemole leaga o lea ua maea ona filifilia ma le faaaloalo. Ia te i ua uma atu le fono e afaina ai se isi ia te au i totonu o le tatou nuu, faasala foi lea se 5,000. Ia, mo le faaaloalo, o le mataupu i le i mea e faatino ai tatou galuega faatino e fai tatou palota. E aua e tele lava ina ou i ai foi i tai ofisa i le aso e faamaonia ai le resitalaina o tagata. Ma ou te matauina le e le atoatoa i lau vaai ia masini ma mea uma e faatinoina ai a latou galuega. E tatau ona i ai ni tatou masini faapitoa e e a foi e alu atu le tagata e okomeki lava le ka o le suafa, ia la e apia mai o Niu Sila la ua i ai, Ausetalia la ua i ai, ia ma faatasi ma tagata o maliliu. E tatau foi ona fesootai foi ia le Ofisa o le Soifua Maloloina, ia o le o le mata o le a foi o le autu lava o tagata ua maliliu ma tagata malaga, ia ua tagata malaga le Ofisa o le Femalagaaiga ma le Ofisa o le Palemia. Ae e tatau ona i ai latou faamaumauga e fesootai ai ma fesoasoani ai foi i le Ofisa Fai Palota. O le Ofisa o Falemai ia ma pepa fanau o i latou foi ia e tatau foi ona lagolagosua i le taumafaiga o le tatou Matagaluega o le Fai Palota. Ae ia au lava ia tusa o le o le autu lava ma le lagolago sili ona ona faamaoni ma ma mautinoa ua maliu le le tagata ma malaga o totonu o nuu ma alaalafaga. O le sui o le pulenuu, sui o le nuu, sui o le Malo ma le sui tamaitai. Ia o latou ia e mautu lelei le faamaumauga o tagata ua maliliu. Ia ona fai lea o le lisi ae ave agai i tai i le Ofisa o Faiga Palota. Ia pe afai foi e mataala ia le taumafaiga o tofiga i totonu o totonu o le nuu. A faapea e gasegase le pulenuu, ia pe malaga foi o ia i sana mataupu i atunuu mamao, ia la e i ai le sui tamaitai e tatau ona faatinoina lena galuega, ia ma logoina foi aiga a i ai a misi ia sui ia, ia e tatau ona fesootai atu ia sui o le nuu ma le sui tamaitai e faamauina le suafa o le ua maliu, ia ona fesootai lea o le Ofisa o Faiga Palota e fesoasoani i a latou galuega. O le isi mataupu lea ou te vaai atu i ai i i, ia o le taimi o le lau vaavaai foi i ai, e le o lava le aufaigaluega i le Ofisa o Fai Palota. E tatau ona toe faaopoopo nisi tagata faigaluega aua e le o se galuega faigofie. E lelei lava le Ofisa o Soifua Maloloina aua e moni lava e seasea lava e i ai ni mai faafuasei ma nisi taimi ma taimi, a o le Ofisa o Faiga Palota, ia o le autele o faigamea po o le o le Matagaluega lea e a foi e filifili mai ai o tatou tofi, taitaia le tatou faigamalo, filifili mai ai le Palemia ma le Palemene lea o lo o i ai i le taimi lenei, o le faauluuluga lea o Samoa atoa. Tatau foi la ia tatou ona faauluuluga le Matagaluega lea. Tatau ona tatou faataua, ia leaga o le Matagaluega lea lea e auala mai ai le le mautu lelei o le faama. Afai e le mautu le Matagaluega lea, ia o le faiga lava lea e oo atu foi i le isi 5 tausaga e omai lava ma tagata maliliu, ia ma tagata ua leva ona faimalaga i fafo. Ma a faapea o le o le totogi o le faipule lena e i ai e fia e 100,000 i le tausaga, ia aua e tatau ona totogi ai tagata nei le ACEO ma le CEO ma tagata faigaluega. Tagatagai le tatou faigamalo i totogi o le Matagaluega. E ao ma le po, ao ma le po galulue, aua o le taimi e pisi ai le taimi o faiga palota, o lau vaai e le, e le tofafa nei tagata. E le o se galuega faigofie, ma e talosagaina ai le tatou fonotaga, tuuina atu ai totogi o le Ofisa o Faiga Palota. O le a le iloiloga e tatau ona toe tuutuu i luga faamolemole a faapea e la i lalo o le 60 le tausaga, ia tuu atu i luga i le $80, 80,000 le tausaga. Ia ma nai tagata tamaiti ia faatoa amata atu nei, aua o lea e amata le Malo i le pea 11 na ua i ai, tuu i luga i le 20. Aua o le mataalia foi lena ma le faamaoni, ia, e leai se isi e toe tiai ai se galuega i faiga palota o le a faamaoni, ia ona o la e lelei totogi e tatau ona totogi ai, ae le o le faamaualuga o totogi o tatou ia e moi na o le fefeoai taavale, ia ae leai se galuega faatinoina, a o le faiga palota, o i lea e filifili mai ai le Taitai o le Malo o Samoa. Ma le faaaloalo, manuia le fono. Faafetai. Nai tina, nai finagalo faaalia, finagalo malamalama, finagalo manino. Lea ua toe sii mai le aao faataga. O ia se i tuu atu lava le avanoa lea se i saunoa atu le Taitaifono ona saunoa mai lea faataga. E le o se manatu e foi lea e fia faaalia i le tulaga o manatu ia e pei ona matou o mai ai. Faafetai i le Malo pei o le sui usufono tamaitai, faafetai mo le faaopoopo o galuega. I le vaega la lea e 9, na ona ou toe faaopoopo atu lava i le faamalamalama atili o le vaega lea. E i ai le tulaga o le o le a foi o le o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota lea sa tupu i le palota talu ai nei, tulaga lea e faapea mai, ia ua sau faasalalauga i le tofiga foi ia ma faamaoniga o le o e ua malo i le palota i le valuapo ia ma le a ma le a, ia ua tele ai lava pei foi lele ua aafia ai pei e tau upuia ai faapea a mea e le sao le a o lau fa o lau momoe ua tofafa le atunuu ae sau. Ma le faaaloalo lava, i le tulaga la i ai, e pule lava le Ofisa le Komesina o le Aufaiga Palota, tusa e tutoatasi lona finagalo. A, ia a pule lava la ia e aumai, le a le taimi e aumai ai po o le valuapo, o lena lava. A, o le taimi lava lena, pau lava ua tele ina tofafa le atunuu e le maua faatoa maua i le taeao. E leai la se auala foi lea e siligia ai fua le finagalo o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota, aua o lona tiute lena, o la e i ai le Tulafono i le taimi nei. Ia, a i ai isi finagalo muamua sa faaalia, pe ona o le taua o lenei, o lenei tiute i i le vaega lea, ia, pe le talafeagai ona e le fai toatasi e se, e se, e se, su, e se, se tagata, ia, ae pe i ai se isi komisi foi lea pe lua pe tolu, pe tolu i latou e galulue faatasi, pei o le faataitaiga, pei o le Ofisa o le, o le, o le Komisi o Galuega a le Malo, a, e le fai toatasi e le Pule Sili o le Matagaluega se tofiga, ia, e fautua ai le Kapeneta, ia ae pasi mai i le a foi i le Komisi o Galuega a le Malo, ia ona ave ai lea i luga o se, o se finagalo fai faatasi. Ia, pe tasi lena mea sa vevesi ai lava, ia, ae pei atonu e pe le o manino tele le matou, matou, matou pepa, a o le taua ia, po o le a se i ai ina ia taofi ai la le tulaga foi lele, o le masalomia o finagalo o le taitai o le ofisa, ia, a o lona tiute lena la e i ai le Tulafono. Afai e i ai ni suiga, e tatau ona sui le Tulafono. Ia, ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, atonu o lea ua manino faaopoopo atu faapupula malamalama atili le saunoaga foi a le Taitaifono. Ae tuu atu le avanoa i lau sui usufono mai Aao Faataga. Oi, leai, faamolemole lava Faataga se i tuu atu i le faletua la, faamolemole tuu atu le avanoa, lea foi sii mai si o la aao. Faafetai lava mo le avanoa o lenei tina. Ia, o lou igoa o Ramona Atapana Alama. Ia, ou te fia talanoa atu agai i le lola palota. Ia, ou te le iloa i le taimi nei, ia, po o tagai le pulenuu, po o i ai pea le igoa o le tama o lenei aiga, pe ua kolosi ma le lola aua na maliu i le 2008. Le iloa po o le mea lena o lea e tumu ai le lola. Ia, ae i le taimi nei, o lea ua faalua lou palota mai Magiagi, a ua ou le toe nofo ai, o lea ua ou sau i inei i le matou nuu i Faatoia. Ia, o le isi lena mea e na ona fesoasoani atu ai i le pulenuu, se i tagai ane lava, ua fia aveese mai o ma igoa ma lou atalii, ma te omai ma te palota i inei i Faatoia. Faamolemole, ia, ua saunoa nisi o tamā o lenei nuu, ia e moni ma faamaoni le tulaga lea e i ai le sui lea. I pei ona taua i Taupauu, ia, e le i, na uma lava le palota ma uma ai lava, ta te le i toe maua lava se faamatalaga po o a ni mea o fai, aua o matou lea e nonofo i i i Fogavai, lea e i ai le ma fale, a o au ou te lotu i Faatoia ma le matou aiga. Ia o itu na o lea na fia talanoa e faa te lagolagoina ai le finagalo o le pulenuu i Magiagi. Tatau ona aveese mai tagata e le o toe nonofo ai i totonu o le nuu. Palota na o tagata o la e alaala ai. Ua uma le matou taimi. O le isi ia, o le 10% lea e pei ona taua, ou te lē lagolagoina. E mamalu lava le tulai o le tinā o le alu i le palota. Afai ua alu i le palota, saili lava ia maua ni ana palota se tele, ae ou te lē lagolagoina le 10%. Ia ma mea ia e toe iloilo aiaiga mo le agavaa o sui tauva, ia la ua saunoa i ai nisi, aemaise nai tinā sui tamaitai ma nai tinā. Ia pei e pau lena o si vaega, a o le o mea o palota faaitumalo, ou te lagolagoina lava le toe foi lava o Faatoia. Sa matou ia le na ta'i, ia pe a na saunoa ia Taupau, ua te'i lava ua faafuasei matou. Ia e le afaina e pule lava i ina. Matou ia na o le talanoa lava ma taulogologo, ae i ina lava le faaiuga i mea fai a le tatou Malo. Faafetai lava mo le avanoa. Malo faafetai le finagalo faaalia o Tina Malolo Manumalo ia Ramona Tupana Alama. Faafetai foi o lo o maua pea lou soifua laulelei o atu le Komiti ia te oe le faletua. Ia, se i tuu atu le avanoa i le tama lea na muamua sii mai lona ao ona faasolosolo atu lea. Faafetai mo le avanoa. O au o Falevailea Taua, ou te nofo i Magao po o Faatoia. Ia, e muamua lava ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o potopoto i lenei aso. Malo le soifua manuia. O le mataupu muamua ou te fia oo i ai o le lona iva leaga la na tau fetalai le tofa ia Lagaaia. O le faaleleiina o le Ofisa o Faiga Palota. I lou talitonuga, a lelei le Ofisa Fai Palota, ua lelei foi tagata fai palota. E mafua lau faamatalaga ona o mea e fai, o masini ma mea uma e fai. Na mafua foi ona i ai le feeseeseaiga lea na i le 10%, ona o le faaletonu o tagata faigaluega o le palota. A o sa'u lea fautuaga, ae a pe a silasila la outou laulau nei i le taimi o le a fai ai le faiga palota, aua o lea ua faamaonia mai nei o le o le pule tutoatasi lava a le ulu o le Matagaluega e faasalalau ai i le po ma faamaonia ai le 10%. Ia e pei ona tatou silafia ua feteenai nei le 10%. Ua fai mai isi e 5, ua fai mai isi e 1 ma le afa, e 5 ma le ma le 1. Ae i lou talitonuga, ae a pe a oo i le taimi o le faiga palota ona filifili lea o se laulau pe toatolu pe toafa toe ulutaia o le atunuu e fesoasoani i le pule lea tutoatasi, i le pule lea tutoatasi a le ulu o le Matagaluega e fau le fautuaga. Aua i lou talitonuga, a na faapea amanaia e le pule o le Matagaluega le fautuaga ma le tuualalo a e o lo o pito i ai, atonu e leai le sese lea. Le sese lea lea ua tatou silafia uma nei, ia ua pei ai tatou o se mea ua ua tuumaualalo ai ia le tulaga o tinā i totonu o aiga, o nuu ma ekalesia. Ia ae faafetai foi o lea ua tatou toe sii i tinā, o lea ua Palemia le tinā. I lou la lea talitonuga, e a pe a fai se tomiti, se, se tomiti faafoe foi lea i le taimi o le faiga palota e faufautua i le ulu o le Matagaluega, ae aveese lea faaiuga ua fai i le Tulafono e pule tutoatasi le le taitai o le ulu Matagaluega po o le CEO i le taimi e faasalalau ai o lana pule e faamaonia ai, aua o le mafuaaga tonu lava lea, o lana pule lea na sese ai le 10% lea. Lea ua sese uma ai ma tatou uma lava, ma sese ai ma mea na tatou aooga ai, tulou, o lou gutu ma le afi. O le mafuaaga lea lea ala ai ona ou fautua atu i la outou Komiti pe a filitagaga so outou sa i se taimi o le a faataoto ai le Tulafono. Ia ma le isi mea, ia e tatau foi ona silasila le le Komiti Faafoe i totogi o le aufaigaluega. Aua e pei o le isi lea mea e ala ai ona le faamaoni le isi tagata. A alu atu lava e $5 le mea e maua i le aso, ia e galue lava faa-$5. E galue lava faa-$3. e le o i ai se faamaoni, aua foi o lea latou te iloa, o le malosi lea o lana tupe e aumai. Aua tatou te silafia uma lava, aua tatou uma lava sa faigaluega. E pei o le mafuaaga lena e ala ai ona ou naunau au, ina ia siitia le totogi o le aufaigaluega pe a latalata i le faiga palota, aua o lea galuega e le faigofie. E moni lava isi sui fai mai e le momoe i le ao ma le po, e sao. A lea matou te tilotilo atu lava i le TV e le malolo. Ia na oo mai lea o lau faamatalaga i le Vaega Faaupufai. Ia ou te masalo e i ai nai nisi manatu na i ai. O le Vaega Faaupufai, o lau talosaga, ae a pe a sui le, ave se talosaga i le Kapeneta ma le Ofisa ma le Ofisa o le Fono, po o le Fono Aoao Samoa, e aveese le pule lea e fai mai a e resitala loa i le Vaega Faaupufai ua le mafai ona e toe oso. Faataitaiga, a e resitala loa i le HRPP ua le mafai ona e toe alu i le FAST, seiloga e te alu i te palota taitoatasi mai pei o le isi saunoaga lea. Aveese le pule lea, aua o le mea lea o lea ua ou iloa ai nei, i lou lava lea talitonuga na o au, ua taotaomia ai sui usufono ma o latou lagona, ona o latou anavatau ia e masani ona fai e faalauiloa. Pei o le mafuaaga lena ua o ai lava i le taitaiga o le mea e io i ai le ulu, e io atu ai foi i ai le ogatotonu ma le siusiu. Pe le mafai ona aveese lea vaega. O le isi vaega ou te fia tautala i ai, o le vaega lea i le i nai o tatou tamā, tinā, o uso ma tuafafine ma fanau o lo o i atunuu mamao. Ou te le auai i nisi manatu. I lou talitonuga, ae a pe a saili, saili e na fananau i Samoa ma tupuga ae i Samoa, e amata ai lea faataitaiga. Ona aumai lea o le avanoa, aua i lou lava lea talitonuga, o le taimi lea a o tatou feagai nei ma le faamai, ia, ou te le tau fai atu. O le fesoasoani tele lea i aiga. O nai o tatou aiga i atunuu mamao, o tamā ma tinā, o uso ma tuafafine, o fananau na, o fanau na aveta, na tapena atu i inei, lea e susue lava le faamalama ma aumai lo latou fesoasoani mai ia tatou. Pe leai se faiga e ono faia ai, tuu i ai le avanoa, aua e le faapea o tagata uma la i o e fia palota mai i inei. E i ai lava le tagata e fia sau nei, sau i inei. Ae tatau ona o tatou faatauaina lo latou foi tautua, tautua vela ma le tautua toto o la e fai mai i atunuu mamao. O lau lea talosaga ma lau lea tuualalo i la outou afioga. Na o au lava, o ou manatu ia na o au. Malo, faafetai. Ia, ona faaiu lea o sau faamatalaga i le sui tamaitai. Pei o mea ia na ou fia tautala i ai. O manatu ia na faaalia nei, ua matuai 100%. Aveese le 10% o tinā. Ua leai ai le taua o tinā i totonu o nuu ma afioaga ma faigamalo. Toe foi lava i le mea, afai lava e tulai mai le tinā i le faiga palota, ia, o le tinā o le tinā. E le faapea e sau le tinā o le faafafine pe a tulai mai le faiga palota. Tulou lou gutu ma le afi. Toe foi lava i tua, afai lava ua le sau le tinā i le faiga palota, ia o lena. Aveese ia lea mea o le 10%, se ua tamasiasi ua oo lava i atunuu i fafo o fai ma talasua ia i tatou. Ae silisili ona faaletonu le 10% lenei, o mea e tua i ai a tatou fanau mo le lumanai. O le aoga mo tatou, tatou te faia i le aso, ia ae tua i ai a tatou fanau ma malamalama i le aso a taeao. Ia o sou manatu vaivai lea, ma faamalulu atu foi i a outou afioga pe afai ua sala le gagana pe paopapa le upu, foi mai ia te au. Faafetai. Faafetai, faafetai mo le saunoaga malamalama. Lau Afioga i le Taitaifono ma le Komisi, na ona tatalo atu o lea o lo o tatalo mai le Afioga foi i le Sui Komesina o Faiga Palota se i sina avanoa e faamalamalama ai vaega lea o le o e maliliu ma le lola lea e pei ona laga mai, ia ae Avatu le avanoa foi lele i le, lea sa taumafai atu ia afioga i Sui Komesina le Afioga ia Maua. Ia, faafetai mo le avanoa. O le atonu o se avanoa foi lenei e tuu atu ai e le Ofisa ia se faalauiloa, aemaise lava ia lava foi le malamalama i le mamalu foi ua tatou aofia nei, ia e tusa ai foi o le Tulafono o lo o i ai nei a le Ofisa o Faiga Palota, ia aemaise foi i galuega faatino. Ia, e pei lava i le mataupu lea ua matau atu foi le Ofisa i le vaega lea o le lola palota, aemaise lava i tagata palota ua maliliu. I totonu lava o le Tulafono, e i ai lava, e tolu lava auala e mafai ona aveese ai le tagata ma le lola palota po o se itumalo palota. O le vaega lea pe a faapea ua e malie e te transfer ese mai le itumalo palota lea, po o le vaega lea ua e maliu, ua maliu, a, ia ma le isi itu, pe a faapea o i ai se tagata o tetee e te le qualify e te i luga o le lola palota. I totonu foi la o le Tulafono, o lo o i ai lava, ma o le taimi nei, o lo o tatala le avanoa a faapea o e silafia ni tagata e le qualify i luga o se lola palota, o lo o faatino le galuega lena i taimi nei a le Ofisa. A o le vaega lea i le tagata maliliu, i totonu foi le faatinoga lava le galuega, ma o le galuega e faatino i le taimi atoa, maea loa le palota, e alu lava. Ma ou te iloa o lo o silafia foi e aemaise lava i uso po o tinā matutua, ia o tamā matutua foi o lo o tele ma matou galulue, lea e i ai le sui o le nuu, sui tamaitai o le nuu. O sui ia o itumalo ma alaalafaga o lo o matou galulue faatasi aemaise lava le tulaga lea o le aveeseina o tagata maliliu. Ia, o tagata maliliu foi, o lo o i ai lava faatulafonoina lava i tagata e mafai ona aveeseina ia ona tuuina faamaoniaga i luga o le Tulafono. E i ai ia po o lona toalua se i tulou, ia o lona tamā, o lona tinā, po o se uso po o se tuagane e mafai ona alu atu afio atu e faamautu ma faamaonia ua maliu ia se tasi o ona aiga. Ia, o le vaega fou o le Tulafono sa tuu ai, ua matou tuua ai ia le public notice. Public notice la ia, a faapea ne i te i ua faamaonia ia faasilasilaga foi na lea o maliu i le TV, ia o ina ua mafai foi ona matou faamaonia ai ia tagata maliliu. Ae tele lava o le galuega e patino na i i sui o nuu ma sui tamaitai o nuu. Ae peitai leai, e le lei faapea o se maitau. O le mafuaaga e matou te le saga aveesea ai tagata i luga o le luga o le lola, ona e i ai mataupu i taimi o le faiga palota, ia matou te vaavaai atu, o savalivali atu le tagata lea ua maliu e faatino lana palota. A, pei la o tulaga na, o le galuega la a le ofisa, aua e i ai lava le lisi o deceased, a faapea le i te i ua oo atu le tagata lea e faatino lana palota, ia ona matou vaavaai loa ma sue pe faamaonia, a, o le tagata sao lea. O ai foi lea na faatino atu ai le faamaoniaga, ia, o le tulaga lena matou te popoe foi e faailoa atu. A o le tulaga i nisi foi o lisi e avatu i sui o nuu ma sui tamaitai, ia o tulaga matou te faaaogaina lava, ae e matou te, e i ai le isi matou galuega fai e faamautuina atili ai lava ona o le tulaga lea o le faatinoga o le palota. Ia pei na o se tulaga lena, ma o lea e tatala i le taimi lenei, o lo o tatala lava le auaunaga a le Ofisa o Palota, ia e afifio atu ai. O ai nisi tou te silafia e le o i ai e le tatau ona i luga o le lola, o i ai foi nisi o faamaonia, ia o le o le galuega lena o lo o faatino lava e le Ofisa o Faiga Palota. Ia ma le faaaloalo tele lava. Faafetai. Malo faafetai. Ia atonu o lena ua pei ona faamanino atu le vaega lea. Ia, se i tuu atu muamua lava i o le aao la faataga lea ua leva ona tuu mai ia ma fai mai le foi tinā. Ae malulu atu, E na ona toe fautua atu, o fautuaga, afai lava ua silafia o lea sa saunoa tele foi o isi sui i nisi o mataupu, ia faavagavaga taimi i nisi o mataupu fou o lo o manatu nisi e fia laga i vaega ia e 10 ua tuuina atu mo le faasaoina o le tatou taimi. Ae tuuina atu le avanoa, lea lava o lo o faaauau pea i le saunoaga. Faafetai. Io, se i tagai ane i le vaega 4, agavaa o sui tauva. Ia o lata fesili ta te fesili atu i le numera 11. O lau fesili la e fia fesili atu i le Ofisa o le Loia Sili. Toe iloilo ma auiliili le agavaa o sui tauva sa faamaonia se solitulafono. E fia maua se malamalamaga foi lele o lou sui usufono. O le a se faamatalaga a le Tulafono foi lele e noatia ai le sui mai mea nei o soligatulafono e le agavaa ai e alu i le palota? O a ituaiga soligatulafono? Leaga a tatou talanoa i le upu lea solitulafono pei o lea tatou te talanoa lautele. Ae tatau ona specific aua leaga e oo lava i le ave taavale foi lele ua saosaoa tele, ia o le solitulafono. Ia, po o le a le ituaiga, o le a le faamatalaga a le Tulafono e uiga i le soligatulafono, aua masalo e i ai se mafuaaga ua aumai ai e toe auiliili. Faamolemole le sui o le Ofisa o le Loia Sili. Ia faafetai lava mo le faafesili e pei ona o le fesili o lo o fesiligia ai foi, e le faatapulaa o loia i lalo o le Tulafono, o le soligatulafono lea e i ai se faaiuga o le faasalaga o le nofo falepuipui mo le olaga atoa, po o le 4 tausaga, 4 tausaga e sili atu o le faasalaga lena e mafai ai, e le mafai ai ona e tauva o se sui tauva. Ae o le isi foi vaega o lo o i ai, e tatau ona 8 tausaga talu mai le taimi lea sa e solitulafono ai, faatoa mafai ona e toe alu i palota e pei o tulaga o lo o i ai i lalo o le Tulafono. Ia o le isi vaega pe a faapea ua faamaonia foi lau soligatulafono i faamasinoga lea o faiga palota, faapea ua faamaonia sa fai se faatosina ma vaega faapena, pei o se faamalamalamaga faapuupuu lena. Faafetai lava mo le avanoa. Foliga mai la le tilotilo atu i le vaega lea 11, ona o lea e aumai e toe auiliili le agavaa o se sui tauva sa faamaonia se solitulafono. O le a tonu lava le agaga? Aua afai o lea ua faamaonia le solitulafono, o le a le mea ua toe aumai e auiliili? Pe afai, pe afai o lea ua iloa sa solitulafono, e pei e tau faapena le agaga lea e tau, pe a faapea e mafai ona fesoasoani mai i so matou vaivai. Ia, faafetai o lea o le a fesoasoani atu, ou te iloa e patino i le Ofisa o Faiga Palota. O le tulaga lea o i ai ni manatu faapea, a faamaonia loa ua avea ua e solitulafono, ia, e le tatau ona avea oe ma sui tauva, a, ona e pei ona e saunoa mai, e eseese ituaiga soligatulafono. Pei o le mea lena ua tele ai foi le faasalaga e tuu pe a faapea e faamaonia. Ma o le tulaga lea ua iloilo ai, o le pe muamua, pe a foi nei, pe aveese loa lea vaega. Lona lua, pe tatau, po o fetaui lava le 8 tausaga lea, pe tuu atu 10 tausaga, pe tuu mai luma, a, pe o le auga, aua o le Tulafono lena o lo o i ai pei ona saunoa le tamaitai loia i tulaga ia, a po o fetaui la na tulaga, pe toe i ai toe matimati, pe toe suesue, pe tatau ona toe sui. A, faaloalo lava. O la ta fesili lona lua faamolemole i le agavaa lava o le sui tauva, na e sosoo ifo lava. O le mataupu lea i le monotaga. Aua o le tasi lenei mataupu sole ou te fai atu na matua alu lalo ai a o lumanai le palota lea faatoa uma atu nei. O lea ua i ai le teuteuga lea ua aumai o lea ua talia ma le ma le mea foi lele o lau tautua i le Ekalesia. E mafai ona tau faapulapula mai foi lele le mea lenei o le monotaga i se silafia o le Ofisa Fai Palota. Aua e pei o le upu lea monotaga o le upu faa-Samoa, o le upu e masani ai tatou Samoa i le tautua e fai i le saofaiga a alii ma faipule o le afioaga ma le alaalafaga. A o le a la le tau lea ua toe faapia nei ma le mea lea ua fai i le Ekalesia? Se monotaga le mea lea pe se... Na o se se tau fesoasoani mai, leaga lea ua aumai e toe iloilo ma auiliili tali, o sui tauva ona o tulaga, aua la ua i ai nai tagata ua le mafai ona o i le palota ona o nei lava mea o monotaga. Ia ua i ai foi tagata ua le mafai ona o i le palota ua saili ai, e leai se tautua o faia i le lotu. Ia ua le malamalama nei po o fea la o mea ia o le monotaga ma le tautua faalelotu lea e agavaa atu faita a e tatau ona o lua mea ia e lua i le fuafuaga. Faamolemole na o se faafesili. Ia, faafetai, faafetai mo le faafesili. Ia, tau fesoasoani, o le sili fesoasoani i le mataupu lea e le o se tulaga faaloia, ia, a o le se finagalo lautele foi lele, lea ua laga mai nei, pe tuu ai pea le, ia, ia tapu ia, a, ia, pe aveese, pe faamuamua le taua o le sitiseni Samoa ua fia palota, po ua fia alu i le palota, a, mea faapena. E oo foi i le isi tapu lena i ai, o le fia tausaga o, o e nofo i le afioaga ma fai le tautua, ia, e mafai foi ona faapea, e tuu ai pea, pe aveese, a. O le isi agaga lava lea e foi lea i ai nei, ia, o le au palota e i ai le fuafuaga, aua tusa po o le a le tele o lou silafia, e tele ni au seleni e fai, ae a le fiafia ia oe leaga e te le i tautua i le tou nuu, e te le tu, a, i tulaga faapena. O lona uiga, ua, e mafai, e mafai ona aveese mai le Tulafono ae lafo i le au palota, o latou o lo o i ai le faitalia mulimuli, pe palota, pe, pe palota i ai pe leai. Pei o le agaga lena foi lele, o le toe, o le uiga o le faaupuga, toe, toe iloilo, a, o lona uiga po o a ni finagalo o le atunuu, pe tuu ai pea, a, ia pe aveese. Ae faataua o oe o le, o le matai Samoa, o oe o le, le citizen Samoa, ua e fia alu e, e a foi, e fai oe ma faipule e tautua i lou atunuu. Ona faaiu atu lea o se matou faamatalaga i le vaega 3, o i le le palota o tatou tagata Samoa o aumau i atunuu mamao. E tasi lava lau fesili lea ou te fia malamalama ai i le mataupu lenei. Ou te fesili pe afai e tiafa le tauala ae tatala. E agavaa o tatou tagata la ia i fafo e omai taufetuli faasui-tauva pe a faapea e tiafa le tauala tatala la palota mai o tatou tagata mai fafo. Are they eligible? E eligible le tatou tagata la i fafo e omai e taufetuli i le palota? Aua o lea tatou te iloa lea e i ai le isi vaega o le Tulafono. Afai e te finagalo e te tamoe i le palota, you have to come to Samoa, nofo i se period po se piliota, ona e agavaa lea. Afai la e te fai tauala ma tatala e palota mai nai o tatou tagata i fafo, o lou talitonuga e tatau foi la ona tatala ma le avanoa o ai o nofo i Niu Sila po o Ausetalia e eligible e tau tamoe. Leaga o lea la tatala le aia e palota ai. Afai la o lea e palota o tatou tagata i Samoa ma agavaa o tatou tagata e o e tatou tuli e tauva, o le a se, o le a se vaavaai ai foi? Na o se manatu e faatupu manatu pea. Manatu lea la, lea la taumafai atu le Afioga i le Taitaifono Mataga e faafesoasoani atu i mataupu ia ma sui foi o le Komisi. Malo faafetai. Faafetai foi i le mamalu o le, o le tatou aofia, le tatou feiloaiga. Ua tele finagalo faaalia, taua uma finagalo, tau ona tuu lena i le palota a ua e alu lava i Niu Sila, nofo i Niu Sila, ia e tatau ona fai, ia o le a le tulaga. Ae le o se mataupu fou foi, ua laga soo lava ona o le tulaga lea o finauga, tele le sao o alo ma fanau aemaise aiga ma matua o lo o i atunuu i fafo e lagolago mai ma fai le tautua i aiga, o nuu ma ekalesia aemaise le atunuu i Samoa. A o le, ou te iloa ua tuai foi ona fai se, se finagalo o Malo sa faasolo mai i le mataupu lea. E le faigofie, e le, e tele aemaise lava la pei foi ona malie i, i, i finagalo faaalia. Ia o lona uiga a palota le toatele la i fafo i nei, o lona uiga e tofi mai fafo le tatou Malo, a, pe afai e taga. La ua, ua, ua talia lava le omai a e, a e fia alu i le palota, ia e te sau i nei, ia e afio ai ma nofo ai, ia ona e alu lea i le palota, ia le matai lea, a, ia a o le isi vaega e le i i ai se faasologa. O mea la na, o lea lava e fia fesiligia le mamalu foi o le, o le atunuu, ia po o le a se finagalo i ai, aua e, o lea foi ua, o lo o fai suesuega a le Ofisa, po o le a le tulaga i isi atunuu, ioe, pe, pe faataga. O le, o le vaai i atunuu foi pei o Niu Sila o lo o tatou faipaaga, o la e faataga i inei, ia, ae o, A o le tulaga la ia, ia, o le, mo le, mo le, mo le silafia, se i fai atu sau faataitaiga, o lou toalua, e i ai lona avanoa e palota ai i Niu Sila, a, ia, a o lea ua fia tausaga e le palota i Niu Sila, ia, fai mai lana molimau, ia, ua le mafai ona toe palota i Niu Sila, leaga ua uma le taimi sa i ai lona sootaga i Niu Sila, a, ia, e mafai foi ona fai faapena atu ni faamatalaga i le isi vaega lea i Niu Sila, la ua, o, ia, ae le afaina, o la ua o mau, ua o nofo mau, ae i ai le vaega lea a tatou e o toe o mai, ia, E o le fesili la, pe mafai ona palota le vaega lena, ia alo ma fanau ia e o e, aua o la e toe foi mai, e le o, e leai ni pemita e nonofo ai, a, ia tasi lena vaega se i silasila i ai aua o la e fafo, a, ia ae a foi e, ae maaleale mataupu ma, ma, o le ala foi lea o le taua, ia faafetai mo finagalo faaalia i lea mataupu, ia e le, e leai se, se, se tulaga ua i ai, ia ua foi lea ua i ai se, ia o lo o galalo lava i finagalo ia ma taatia ai lava i faia. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Ou te manatu o le a sii mai le aao o se tasi o sui o le Komisi. Tuu atu le Afioga ia Leliloia ia Leuluaialii Tasimaalifa, e fai sona finagalo i le mataupu lea. Ia, ua lelei, faafetai lava. E leai e puupuu lava lau fesoasoani atu. O lea ua tofa atu le Taitaifono le Afioga ia Lofutasaga, ia o lena. Ae i ai isi itumalo ua matou i ai, o le latou tofa foi ma le finagalo faaalia, tatou o i le atunuu, fai se pelepesite alautele, o le a se tofa i le atunuu, aua la le faamoemoe lea ma manatu faaalia mo tama foi ma tina ma alo ma fanau o lo o i atunuu i fafo. A o lea e fesoasoani malosi mai lava aua lava le tausiga o le aiga. Ona i ai lea o le manatu, tatou o i se pelepesite faalauaitele, fesili i le atunuu po o le a se finagalo. Ia o lau fesoasoani atu lena, faafetai. Malo faafetai. Ia, lau sii mai le aao, toe tuu atu le mic. Faafetai, faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Leai ona o le taumafai atu lava e faamanino ona o lea sa i ai le avanoa muamua a faapea ai o i vaega taitasi, ia, a o le vaega lona lua, ia, ou te lagolagoina ia le aveese o pasene. Ia ae finau mai pea le tina latou ia i totonu o faiga palota, ia a le manuia lava, ia taatia ai pea aua o lea ua tele nei le eseesega ona o le fai faapasene o le tatou tatou mataupu. O le lona lua o O le lona tolu, itumalo faaleaganuu. E i ai lou talitonuga, tatou toe foi i tua o le mamalu lea o faiganuu ia ma le saofaiga i totonu o itumalo, aua e pei ona silafia, ia, o le mea lea ua i ai, ua le iloa po o fea e nonofo ai, fai faataitaiga ia, o le auvaa, pe a oo i le taimi e nonofo ai le latou itumalo palota, ia, ua faigata ona faatulaga ia Tuala ma Sala. Ia, ae manaia le toe foi lava i tua, Ia, ina ia tatou talitonuina le mamalu o saofaiga a itumalo ma afioaga. O le isi vaega e fia oo i ai se faamatalaga, ia o soligatulafono ma faamasinoga. E i ai lou vaivaiga, o le a le mea o le a tuli ai le, le a, na o le tagata e maua le 50% o le aofaiga o le manumalo, ae le o la e i ai le agavaa, a ua solitulafono loa, Tatau lava ona na aua ne i toe toe i ai se avanoa faapena e tuu ia maua. Agavaa uma lava le au tamomoe ina ia faapena ona ona o e fai le sue, aua e ua malosi le tamaoaiga o le tatou atunuu, ua faigofie foi ona fai faatosina. Ia, ma le agaga faaaloalo e faapuupuu atu ai se faamatalaga. Manuia le Komisi, ia ma le. Faafetai mo au sa, ia se i mai lava le tina lea faamolemole ua leva ona sii mai si ona aao. Ia, faafetai mo le avanoa. Ia, o lou igoa o Omeka Siona Tuilaepa. Ou te sau mai i le afioaga lea o Magiagi. Ia, o si au, si au mataupu e avatu tonu ai i le vaega muamua o le resitala, o le palota. Ia, ou te iloga lou mataupu, ou te iloga ua uma le palota, ia lea tatou te loma atu mo le isi palota mo le isi 5 tausaga. Talu ai o le pa le resitala i le tausaga lea sa i ai, lea sa ou i ai, toatolu lau fanau faatoa resitala i le 21 tausaga. O lou manatu e avatu, ia, mo le, mo le laulaulau atu o le Komiti, sa fai le resitala i lalo i le, i le, i lalo o Palasa. A matou mai, matou mai ma le fanau i le taeao, tu, tu i lalo o Palasa, o le tagi a alisi matou e o le fale ma lau fanau e le i resitala matou te le i oo. Sau lava le kiu i luga e tau i le mea lea le Sau le faasilasilaga matou te o i o le faletupulaga, ta le fa o le vaveao ma lau fanau matou o i le taxi i o le faletupulaga. Fiu, na makapogi ai se tasi o au fanau e maua i manaoga faapitoa i o i le, i o i, na ou iloa ai laia, ua matuai le, le fetaui lava le, le, le mea ua ou fai i o, ua toatele tamaiti ua makapogia ma fia aai. Taimi sa matou taunuu ai ma lau fanau i le fale, o le ta le 2 i le po, ae na matou o i le vaveao. Na o sou manatu e avatu e tuu pea i luga o le lumamea i le tou vaega o le Komiti, toe silasila totoa ifo i ai tou vaega o le Komiti. O le isi au mataupu o le vaega lea faitaitaiga a faapea o le 10 lea faapea a taita o au ou te sau mai le afioaga lea o Aleipata Itupa i Lalo. O lou nuu o Tiavea, ia a o lou nofo maupaolo nei i le afioaga o Magiagi. A faapea ou te palota i Tiavea, a lea ua ou palota ai, ia, a lea faapea ua alu le sui o Magiagi o lea ou te nofo ai ma ou tautua ai, na ou manao lea ou te palota mai i, seiloga e atoa le 10 tausaga. Seiloga e atoa le 10 tausaga faatoa mafai ona liliu mai lau palota i i le mea o aumau ai. A o lea na ou manao au, tele o taimi na ou palota ai i Aleipata Itupa i Lalo ona e leai se sui o le matou nuu na alu. O le tausaga lea na tea nei, sa alu ai le sui o le matou nuu, sa ou taumafai loa ou te alu e liliu lou palota. Sa ou alu atu e liliu lou palota faapea mai seiloga e 10 tausaga. Fai atu, e atoa tonu lava le 10 tausaga ia Aperila lea e fai ai le palota. Fai atu, a lea o le a atoa le 10 tausaga o lea o le a atoa lou 10 tausaga ae aso 9 o Aperila fai lau palota. Ia, sa mafai fai lau resitala, a o se tasi o uso, e atoa le tausaga ia Oketopa, 10 ai ou tausaga, ae fai le palota i le aso 9, sa fiu se tasi o tina foi e finau e atoa ai lona tausaga nei la e fia palota ona o ia e nofo i inei i Magiagi, e le i palota se tasi o sa pa, na toe alu lava si tina i Savaii e fai lana palota, ae sa manao e palota nei, ona o lou lava la manatu, ke le auai au ia i le 10 tausaga, ua mamao tele. Ia pau lena o si ou au manatu e tuuina atu i luga o le laulau, ia e fai foi ai se tou fuafuaga a le tou Komiti. Ia, ma lou faaaloalo lava. Faafetai. O lea ua manino le saunoaga foi a tina i vaega uma tau le lola palota i le resitala. Se i tuu atu le avanoa lea i le tina ia Ane, ia lea ua toe sii mai lona aao. Faafetai lava mo le avanoa faalua manu e le itu. Talitonu lava o le autu o le oo mai o le Komiti mamalu o le aoaoina o manogi. Ia, ae ou te, ou te faatauaina lava le upu a le tatou atunuu foi lea, o le ala i le pule o le tautua. E fesootai ai ma le tagata lea e palota. Ia, ia lesitala oe i le mea o lo o e tautua ai. Faataitaiga la o matou faifeau, sa matou palota i nuu na matou galulue ai. Lea ua matou penisione ma foi o ma, e foi foi, a o eleele foi lava ia e pei o Vaitele. A o lea matou te o lava i matou nuu e tautua ai. O le, o le faataitaiga lena. E aafia ai foi la ma le sui lea e fia alu i le palota, ina ia matua faatauaina le tautua i totonu o le o nuu ma itumalo. O le tele ia o ia mea e, ia, ua oo mai lava, ua vaai i ai, ua oo foi i ai. O, o, o le, o i fafo na ona sau lava faapea o le atalii o le sao, alu i le palota, ae le i tautua. Ia, na o se fautuaga faamolemole e taua ai ia taita le, le, ia le, le, le tatou upu taua lena, aemaise foi o le talalelei o lo o vaavaalua ma le tatou aganuu, le auauna lelei e ulufale mai le fiafia o lou alii. Ia, lua, o le, o le saunoaga a le sui i le lola palota e toe aumai e galulue ai sui tamaitai mo le faaleleina. Ia na ona fautua manaia foi ae tuu i ai ma le faifeau, aua e faamaumau uma lava e le faifeau tagata fananau, tagata maliliu, tagata ua o ese atu, e i le lisi uma a le faifeau mai lava anamua. Ia, lona tolu faapuupuu atu, Nei na ona toe tagatagai lava o le Komiti mamalu i le numera 6, Soligatulafono ma Faamasinoga. E, e le o, e le se mea fou le tatou faiga palota. E le o se mea foi Tulafono o i ai. Ae leai foi se isi i lalo o le lalolagi e 100 ni pasene. Ae na o se vaaiga ma le alofa foi lele i se tagata ua tulai mai ae toe fai se faamasinoga 2 masina tu ae toe aveese faafuasei. Ia na ona se i toe tilotilo ma tagai ai le Komiti i le itu lea o le tele ia o le aafiaga o se sui ua oo i totonu a ua toe aveese ona o faamasinoga. Ia, atonu na pau lea faapuupuu atu o lea foi le fala faafetai a faafogafoga. Ia, aua ia, faafetai i le finagalo faaalia oe le tina le faletua malolo manumalo. Ia, o la ua toe sii mai le aao e Topau. O ia, lea, lea, ia, fetalai Taeli, fetalai, fetalai. Ua faamalo faafetai i le avanoa. Ua leva lava ona ou nofonofo ma faalogologo i mau foi ua avatu nei e le mamalu sa sausaunoa nei. Ae muamua avatu le faamalo, faamauina lau faafetai tele, aua ou tilotilo nei i le pepa lea, e le laitiiti le galuega sa outou mafatia ai. Lea ua outou aoao mai ia information po o guidelines. So o te suiga la, o ia ua taoto foi se tou analytical data e i le tou survey sa fai. Faafetai lava. Kei o le galuega, e le se galuega faigofie. Le vaavaai atu i guidelines ma mea uma lea ua tuu aumai, e faamaite ai finagalo o le atunuu. E teuteu ai ni mea ua faaletonu. Ae ou te le toe fia aloina lava o masani foi ua sausaunoa i ai le mamalu o Afia nei. O lea ua taoto a oo faamalo faafetai i galuega. Pei o nai mea ia, pei o la le mea lea o le lua, toe auiliili ma iloilo matafaioi e faaaogaina o siitia o le auai o tamaitai e avea ma Ia aoga le case foi lea sa uma atu nei, lea na lotea ai i se taimi umi. Aumai lena e masalo e ua sili foi outou silafia i tou suesuega ma seleni sa fai. Ia vai, so e le tatau foi la ona outou lava la ua i ai le tulaga faapena. Tulaga faaleaganuu lea e tou, ia ua saunoa i ai po o auai foi finagalo ua faia. Manumanu foi i le taimi ma o le tala lena ua fia avatu lava. Ia, o itumalo foi ma palota, ia ua lagolagoina lava, masalo o lena ua outou faafofoga mai o le majority lava e toe faafoi i le aganuu na sau ai. Ia, agavaa foi o toe iloilo ma auiliili agavaa sui e fia talava. Ia, o lea ua uma foi ona saunoa i ai ua lagolagoina. Toe iloilo ma auiliili agavaa o sui, ia o lena lava. O le vaega lea o le auiliili faitau sa tulai mai i le usitaia o le Tulafono e faasino i le Tulafono 12. Ia, ua malie foi i le faalogologo, ou te opogia foi ma ou support ina ia mea foi ua saunoaina e sui usufono ua mavae atu. Toe iloilo auiliili le o gaioiga, mataitu vaega faaupufai, ia pei ona saunoa se tasi o uso, e pei o se vaega lea ua pei a pule ae ona e tuu lava i le faitalia o le sui ia, a mafai foi ona sui, ia, sui. O le auiliili Ia, e oo foi i le vaega e 6, ua saunoaina foi e le sui usufono mamalu ua tuanai atu. O le palota o tagata Samoa e auau i atunuu mamao, te matua i se taugata lea faiga. Se talanoa i le isi 50 tausaga faatoa put in action le mea lea. O le mafuaaga, e te iloa e o Niu Sila ua tele ituaiga faalavelave e tupu mai i tupulaga, o faitega, o vaega foi na e tatau ona faaopoopo mai. E la a fai se mea faapea, ia, ua tele foi mala faalenatura e leai Niu Sila. Ia o le isi mea o le mea lea e mafai foi ona tele le se mea foi lele e fragile. O la e alu atu le sui e ua taunuu atu i Niu Sila ae o la e tupe sao lava e vaai lona uso ave ai le tupe. Ia e pue mai foi e le isi lea tau mai, ia, lea ua tufa tupe i inei. Ia o le isi lena vaega faigata o le mea lea o le palota na taunuu mai. Ia o le e le gata i lea o tusa palota. A oo nei ina loa i luga o le vaalele, a faapea o Niu Sila, e 100 pusa palota ae oo mai i Faleolo toe 90. O le isi foi la lea faigata. Ia o le tele o feuiaiga ma tupe e alu ai la la amata atu ma ese le taugata o lea faiga. Masalo a taunuu lea mea, o po o se isi 50 tausaga. Ia. Malo, faafetai. Vaega foi la fai. Ia, talitonu lava, lea foi ua saunoaina, matou lagolagoina. Ia, o le mea foi lea o le faatulagaina o le Ofisa o Faiga Palota, ia, le vaega lea mulimuli pea toe fetuunai, e tapue ina ia gafatia ona faatino galuega i lona atoa. Ia, o le pei se maga lena mulimuli, toe fai ese fuafuaga. Ia ma faaleleia totogi, ua saunoa foi nisi o sui usufono. O le isi lava lea mea, e le lava foi le aufaigaluega, tele foi mea e oo atu ai i tai. Ia, o mataupu lautele e pei ona i ai, ia, o faiga palota, Tulafono o faiga palota. Ia, e tatau ona toe teuteu lelei ma faalelei. Ia, ma lou faapea o le susuga foi ia Tuuu ai o taumate mai. Ua leva ona faigaluega i le Ofisa o Galuega. Sa ou faigaluega i le Ofisa o le Vai, o Ioapo Asiasi. Ia, a o Peseta o lou friend. Ia, o le pei se vaega lea ou te masani ai. Malo. Ia, o le fai o le faaaloalo la, faafetai. O le faamalo, faafetai i le galuega maea. A o se mai ai, faafetai. Malo faafetai, faafetai Taele Ioapo, faafetai i le lava e maua lelei atu lou siufofoga. Lea foi maua atu e Tuuu, maua se mea faafetai i le mea sili o maua pea lou soifua lalelei. Aua lea o le mea tatou faia le tala a le logomatua, ua i ai le malosi ua alu alu. Ia, ia te pou la sa si melo na au. Faafetai mo le avanoa faalua. Ia, meamanu e le i mamao atu le saunoaga a le Afioga i le Sui Komesina o Faiga Palota leaga o au le sa ou, e le o se faasea ae sa ou talatalanoa atu i le tulaga o le lola palota. Aua ou te lagona lava le isi mea lea i le toatele o lea e fenumiai lava o pei o e maliliu pei ona ou avaitua. Ia peitai, o lea ua saunoa manino le Afioga i le Sui Komesina o lo o i ai Tulafono e le mafai ai ona aveesea, ia pe sao au, ia toe faafoi maia lota lagona, leaga o lena e i ai Tulafono e siosiomia ai ia vaega taua. Ia, ae o le isi vaega, ia afai lava la e tuai atu ia faamaumauga foi a sui o nuu ma sui tamaitai ia ma i latou o lo o I lona uiga, o le a se isi vaega pei ona saunoa le faletua ia Ana e saili i ai nisi o faamaumauga, o le susuga i le faifeau, aua o le EFKS ia mo silafia ia e o sina feagaiga e tuuoti. O lona uiga e umi tele le taimi e tele foi lona silafia i totonu o le nuu ma le ekalesia. Ia e tasi lea tagata e tatau ona toomaga ma saili fesoasoani i faamaumauga. Ia, faasao mai au leaga lea na saunoa lau Afioga i le Sui Komesina faapea o lo o i ai foi le avanoa o nisi o le lautele e mafai ai ona e susu atu e faamaonia le aveeseina o le aiatatau ia pe i ai ni vaega foi ia mai le lola palota. Faafetai Tupa ua ou manino atu lea atu atu ia Mauna fesoasoani atu i le vaega lenei le Afioga i le Sui Komesina. Faafetai. Faamalulu atu, ua pau ia te au, o se tasi o se tasi vaega o le Tulafono o faafeagaiga, o lea e faamaonia ai foi tagata ua maliliu. I totonu o le ma o lo o galulue foi o i ina e pei ona tapa i ai le ofisa pe a oo atu i tua ia galuega i nuu ma alaalafaga. O le tulaga i lau fesili lona lua, o le faamatalaga e faapea, o le taimi nei o lea e tatala mea tau o le objection, a po o lou silafia o i ai ni tagata i luga o le tou lola palota i nei e le tatau e le o e le qualify, e maua foi la au faamaumauga a e avatu i le ofisa faapea mai o tagata nei e le tatau ona iloga i luga ona i luga o le lola a Vaimauga 3. A o le taimi nei o lo o tatala, le auaunaga lena. Faafetai. Ia, ma si au le vaega mulimuli, o lea ou te vaai atu e le o, a o lea la e i ai le mataupu lautele. Ou te lagona e le agavaa ai si au nisi o mataupu faatatau faatinoga o palota tetele. Ia, o le a se finagalo? Ia, aua pei o lea e aoao manogi i ni fesoasoani. A mea le tatala ai loa ia faatosina ma le uma o palota 4, 5, 6, 7 masina o fai lava faamasinoga ma le atoatoa ai numera o sui o le Palemene. Aua e fai atu lau tala e tatala loa le faatosina, e le toe i ai se tali. Aua e le iloa po o fea mea e toe oso mai ai se tali. O lona lua, o le pau foi lea o le taimi e ao ai sui tauva i nuu. Ioe, pe a fai le alu o le faatosina, o le tu ma le le tu, faitalia ia. Ae o se talosaga lea, tatala faatosina ma le tele o faamasinoga. Faafetai. Malo. Malo, sa lea se pa faafetai o lea ua ia se i tuu ane i le susuga i le faifeau ia Moata. Ia, e momoli atu le faafetai tele i lenei vaega o le aso. Ia, faapena foi ona faafeiloai atu i tulaga mamalu o lo o i ai. Ia, e faalogologo atu lava ma le totoa i tulaga o fesoasoani foi ma finagalo eseese pei ona faaalia i lenei taeao. Ia, amata atu lava i le amataga i le vaega lea sa taua e isi i le tatou Ofisa o Faiga Palota. E auai foi lau tala lagona i lena vaega, e tatau ona lelei se paketi a le Malo, tuu i ai ma le faafaigaluegaina o tagata faigaluega. Ia, ma le isi mea e tatau lava ona update systems na ua taua, na ua taua tulaga o lola, lea e 5 tausaga o le faigamalo, lona uiga e tatau ona lava se taimi e tapena ai. O le network foi lele faatasi o le Ofisa o Faiga Palota, o le Pulenuu ma faifeau, there should be a network foi lele update i le tulaga like monthly basis pe i ai ni tagata maliliu. A, e tatau ona i ai le fesootaiga. Lea ua vavalalata tatou fesootaiga i le taimi lenei. So, I think I established a network faapena, e faigofie e oo lava i le taimi o faiga palota, tatou vaavaai i isi atunuu e tai 300 miliona Amerika, ia, o tatou na o le 200,000. So, o tatou systems e tatau ona in place, e tatau ona faigofie ai. O itumalo faapalota ia ua ta lagona lava e tatau ona toe foi, tatau ona toe foi i mea sa masani ai, o le ta lagona lena faitoatasi. Aemaise tatou ia ua ova atu ma le 50 tausaga, o le lagona lava lea e moi lava e manaia foi suiga o le atamai i lea taimi ma lea taimi, ae tatou toe vaavaai foi i vaega sa sau ai, i faavae sa sau ai, ia e ese foi le mamalu. E ese foi le matagofie o le mea sa i ai. E aoga le fetuunai, fetuunai agai i le mea fou la e i ai nei, ia, ma le suiga sa i ai, ona iloilo lea po o fea le mea tatau, le mea e matagofie ma toamalie ai le atunuu. O le 10% lea sa taua, ia e lagona lava le faanoanoa, ia ona o le vaavaai atu foi i na vaitau, pe ua faaaogaina le 10% se i tulou lava lou gutu ma le afi e tau faalava ai numera pati. Ia, ae na manino lava foi saunoaga i le Aso Faraile i lena po ona o maea mai. Ia, sa vaavaai atu lava ma matau atu i le televise, ia na manino lava le tala la ua atoa le 10%. A 10% lea lea tatou te vavao ai, o le mea mai le UN, 10%, e loto vaavaai i ai, o se mea mai fafo. O le ina ia lava le representation o tamaitai i totonu o le Maota Palemene. Ia, a o le mea moni lava ia, e le o i ai se sauaina o tamaitai. Taitai i lea vaega, o lea e tu saoloto tatou. Ia, e ese le faigofie. Pei ona saua foi i saunoaga a isi, ia na ai le saolotoga e palota ai. Totonu foi o le Palemene, ia, e leai o tatou le atunuu kerisiano, e ese le faigofie. Faigofie pe a tatou faaaogaina lava metotia ma faavae lea ua i ai, ia, e leoleoina ai le tatou atunuu, leai le talalelei, leai le mamalu o alii ma faipule. Ia, tulaga foi i Maota ia mataupu, lagona foi lava e au manaia, o le mamalu lava lena faa-Samoa. We have a hierarchy. O le hierarchy e tausi le mamalu, tupu ma ee, tamalii ma failauga. Ia, e i ai foi le avanoa o tagata lautele. Tatou te maua uma lava vaega o lalolagi le matagofie. Both worlds. E mafai ona tatou maua pe a lava le tatou taimi tatou te fetuunai ai ma vaavaai ai. O vaega faaupufai lea ua taua e se faatosina lea na taua nei e si ou aoao fesoasoani. Ia, ma a tatou vaavaai i faiga faa-Amerika, Tutuila, e tatala faatosina, pei lava e vaavaai i ai. Tasi foi lena auala e mafai ona... Ae pau lava lona lave o le tatala o faatosina, ia ona alu loa lea i le paoa o le tagata e tele ana tupe. Na i ai loa lea o le vaega foi lele e mafai ona le lagotasia ai, aua e tele ina malolosi le aufaipisinisi. E pei ona taua e nisi nai tina ia na muamua atu, e ese le manaia foi o tagata la e galulue, tagata sa tautua mai lava, sa i totonu o le nuu, nuu o le ekalesia, o le itumalo. O sui agavaa ia e o atu i totonu o le Palemene, e malamalama lelei i le mea la e tupu i le itumalo. O le tagata e sue mai lona auala i totonu o le Palemene e faaaoga ai le tamaoaiga ma le tupe, ia tatou vaai foi i faafitauli e tutupu mai lena mea. Ia nai fesoasoani ia i lata vaavaai ma matau atu, ia ua vela foi le fala, ia ae momoli atu le faafetai tele i le tapenaga. Ia o le a foi se upu ua sala, se fatu ua le tautamalii i so outou faafofoga, ia galo mai le auauna. Faafetai mo le avanoa. Faafetai, faafetai tele i lau susuga i le tama faifeau Walter Tuatagaloa i lou sao, ia lau faasoa mai foi, ia lagona lava le taua o lou finagalo faaalia. O lea foi ua faafofoga atu le Taitaifono ia ma le Komisi ia aua ia le fautuaga ua tuuina mai. O le a tuu atu le avanoa lenei i le Afioga ia, ia se i tuu atu le ati o le saunoaga lea le sui o le Komisi. Faafetai. Masalo o lona avanoa mulimuli lea i lenei mataupu. I le agavaa o sui tauva i le vaega 10, toe iloilo ma auiliili agavaa sui e fia tauva ma alaala i itumalo e pei o Vaimauga, Faleata. O le o se manatu vaivai foi o lou nei tagata e le fai ai, ona o le o le amanaia, amanaia. Le uiga o lau faamatalaga, pei la o, tulou lava le Ekalesia EFKS i Faatoia, manatua o lea e i totonu o le Vaimauga. Ae o le uiga o le faamatalaga, le amanaia ma le avanoa o le tautua, o lea e i totonu o le matai ia lea e omai mai isi nuu, a lea e aumai nei ua 20, 30 tausaga, o lea e alaala ma papaaao i totonu o le Vaimauga. Pei foi la o Vaitele e i ai lou fanua, o lo o i ai si ou, pei o lo o i ai, a ua lesitala, ua palota i Vaitele. O le uiga o le faamatalaga, e le o le avanoa lea e amanaia ai ia nisi aoao fesoasoani, tiakono, i totonu o Ekalesia lenei a Faatoia, aua o lea lava e mafai ona fai ona o pule a alii ma faipule ua uma ona tofia i totonu o le Vaimauga. A o se avanoa tutusa i le amanaia o le tautua e ala lea i le auaunaga i totonu o Ekalesia, pei o le EFKS, o le a lava le Ekalesia, a o le avanoa ina ia maua ai se sui o lea pitonuu, o lea Ekalesia i totonu o le faalagamaea mo le palota, e agavaa ai e alu i le palota. Pei o le ita lena soso atu, ina ia, o le amanaia, o le avanoa o i latou ia i totonu o isi pitonuu, pei la o Ekalesia, o lo o tautua i totonu o Ekalesia. Ia ma le faaaloalo lava, manuia le. Malo faafetai. O lea ua manino mai le fautuaga i le faaaogaina o le tautua i totonu o Ekalesia ma nuu ma mafai ai ona faaaoga e tauva ai i faiga palota i itumalo o lo o i ai. E tuu atu le avanoa lenei i le sui o le Komisi, le Afioga ia Tupuola. Malo, faafetai le onosai. Ou te iloa foi ua latalata i le tatou taimi e faamuta ai, ae ese le matagofie o lenei aso. E lagona lava le alofa o le Alii e tauala mai i le tatou faasoa i lenei aso, le faasoa faatupu ma faatamalii, faasoa foi i le finagalo o le musumusuga a le Agaga Paia e ala i le finagalo lea ua saunoa le susuga i le faafeagaiga ua masalo ua ula ai lenei aso. Ae a ou tilotilo i le pepa lea le lisi o le outou itumalo, au lea faatoa ou vaai lea i le tou lisi i lenei taeao ina ua uma ona talosaga i le Ofisa e faamautu mai le lola lea. 23 nuu, 4568 le aofai. A ou aveesea ia, a faapasene ia le aofai o nuu tetele lea i i, 1116 le aofai o Magiagi, 24% pe a fua i le 4568. Tanugamanono e 566 12%. O Vaoala e 550 12%. O lea la e fia avatu lau fesili faamolemole, pe mafai lava ona outou faamaonia mai afioaga ia sa i ai i le itumalo faaleaganuu lea sa i ai. Aua o lea ua tatou o i le itumalo faapalota lea sa sui ai nei le Tulafono i le 2019. Pe sao lau matau, e lavea ai Faatoia, Lelata, Leone, Magao, o Magiagi, ia, ma Vini. A ou tuufaatasia nuu ia pe sao au, ona maua ai lea o le 1738 le aofai o latou. Aveese mai le 4568, ona totoe mai lea o le 2830. Ou te le mautinoa pe sa i ai la ma Matautu Tai ma Matautu Uta. A tuu i ai Matautu Tai ma Matautu Uta, e 167 ia Matautu Tai, ae 261 Matautu Uta, maua ai le 428. A faaopoopo faatasi la Matautu ma le aofai o nuu ia na ou laulauina atu i le 1738 ma le 428, e maua ai le 2166 o le aofai o tagata palota i totonu o nuu uma nei. O le 40%, 47% lena o le lisi palota, pe a fua i le pasene le aofai o le 4568. Ona totoe loa lea, 2402 i isi afioaga uma lava lea i totonu o le 23 ia nuu nei. O le fesili la e fia malamalama ai, a faapea o le a le tofa ma le faautautaga i lo outou finagalo, leaga o lea foi sa aumai malosi lava e le Vaimauga lona lua ananafi. O le mataupu muamua lea na tatalo mai ai Tofaeono ma Asi ma le afioaga i Moatai, fautuaina le Komiti ia toe faafoi lava le itumalo faaleaganuu sa i ai, aemaise le afioaga i Magiagi, pei ona omai ai ma i ai le itumalo. O fuainumera na lea ua ou avatua, tatou te faamauina ai lo outou finagalo, leaga o le taua ia o lea foi ua outou lagolago mai e toe faafoi i tua. Ae pau lena ia manino ai le tatou talanoaga i le aso, po o afioaga uma ia, o lea o le a faamauina e le Komiti, po o lo outou finagalo lea e atoatoa i ai sailiiliga a le Komiti, ia aua se fautuaga ina ia aua ai foi ne i toe i ai se fesaasiai, ia ae faigofie ai le galuega e tusa ma lo outou finagalo. E le o se manatu o le Komiti, ae momoli lava lo outou finagalo e pei ona outou fautua mai ai. Ma lou faaaloalo i lau Afioga i le Taitaifono, faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai. Ia, manatu o lea ua saunoa foi, masalo e le o toe mamao foi ona faamaeaina lea o le tatou avanoa. Masalo o lea ua i ai le toe tuu mai lou aao lea Faataga, masalo tatou avanoa mulimuli lea ma afioga foi ia. E pau le nuu e le tatau ona aafia i nuu ia na e tulau mai ai i le itumalo o matou pe a toe faafoi mai, o Matautu. A, vaega lena e aafia Mafia ma latou Tanugamanono Faatoia, ona maua lea o le isi itumalo lena. A o nuu lava ia na e saunoa mai, matou te lagolagoina, o nuu tonu lava lena e tatau ona toe faafoi mai totonu o lo matou itumalo faaleaganuu. Uiga la 1738 le aofai o tagata palota ia i totonu o nuu ia lea ua outou talosaga mai, toe faafoi i tua le tuufaatasi lea ma le 2933 la e i ai nei i le lisi a Vaimauga Nu.2. Faafetai ua manino le Faamalo, faamalo faafetai. Ia, atonu o lea ua tatou taunuu i siui o le tatou mafutaga o lenei taeao, malo faafetai, malo le faapalepale, le onosai, ia faafetai le faasoa ma le maualuga o outou galuega i lenei taeao, ia faamalieina foi le tele o itu e pei ona oo mai ai le matou Komisi.